بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حق حمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن ضل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آت نفوسنا هداها وتقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. Yãgd fãa gil sõmba ne Wẽnde. Wẽnnaam yaa soab sẽn yaa bõn-naandsã fãa gil bũnd wakat fãa. Tõnd pẽgda lame, pẽgr hakɩka, n kota sõngre, n kota zũnub yaafa, n kota tuubu reere. Tõnd kota soaba t'a paasd fãa gil kãndgre la tabnego. Tõnd kota soaba t'a gũ tõndo n yɩ tõnd yõ yã wẽnse la tõnd tʋʋm wẽnsã fãa gilli. Ned ning Wẽnnaam sẽn kãnd a soaba menesd ka be n na n pɩma t'a leb n kẽ moog ye, la ned ning me sẽn wa n menema kãndd me ka leb n be n na n leb n belmã n tak n wa nuurã wa zakẽ ye. D tab n dar sũy n maan kaseto tɩ soab sẽn tũud la hakɩk n paam tɩlgr ka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembre, lagm n taagr ka be ne Wẽnnaam ye. Tõnd le maana kaseto tɩ tõnd zug soaba la d nabiyaam kãsengã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem-sõngo n yaa tẽn-tʋʋm tũusdga. Tõnd kota soaba t'a pʋʋsa la a tɩlga n paasa neemã la barka yẽ ne zak rãmb sẽn yaa nin-yɩlmã la a sahaabse n yɩ dĩinã yãagdba la tabi'un dãmb sẽn yɩ manegdba la ned woo ned sẽn yaa no-yãk sõng soaba n na n dɩk rẽen rãmb bũud sõnga ne manegr la wẽn-zoɛɛga n na n tog n tãage n yaooda raare. Wẽnna kɩ tɩ d fãa yɩ botoone. Wẽnna vɩɩmd ne dĩinã, Wẽnna baasd ne dĩinã, Wẽnna paasd lim-mong la kãndgre, Wẽnna paasd wẽn-zoɛɛ la tabnego, Wẽnna lok d tʋʋm sõma, Wẽnna zãagd ne zũnub tʋʋma. D sẽn tʋm tɩ zems vɩɩmã pʋga kot Wẽnnaam t'a bĩng tɩ d yã yõoda alkiyom daare. N wa n tʋm tɩ yõsga a pʋgẽ d kot Wẽnnaam gaafare la yaafa, tɩ Wẽnnaam yaa yaafa naaba n yaa yoalsda. D pʋʋsda soaba baraka, soab ning sẽn yolsa la a tigim tõndo rũndã zaabrã sẽn yaa talata raar zaabre n yaa Moharramã kiuga rasem 23, yʋʋm 1943 sẽn yaa hijira wã, n yaa ute kiug rasem 91, yʋʋm 311 sẽn yaa sõdg yʋʋma. D paama taaba samannẽ waoogd kaanẽ n na n kell n toonge wala Wẽnnaam tẽn-tʋʋma alayhi salatu wassalam sɩɩra wa la histoire la kʋdemda karengo. D ket n bee gaf ninga n yetɩ Arrahiq Almakhtum, tɩ yaa gaf n welge tɩ b wẽka lame n yi wala bõe, wala wisd noogo bɩ yaa la flɛr noog pʋg la b wẽka n yiis nabiyaamã alayhi salatu wassalam sɩɩra wã pʋga, tɩ yaa mo-kãsenga Sofi Rahman Almubarakfuri. Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga yaa yẽ n wall gaf kãnga n na n tũus n yãgse yɛl wʋsg sẽn tab n la manege n yɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam sɩɩra wã pʋga. Tɩ rũndã n na n paase wala zĩndgo 14, inchallah, kot Wẽnnaam segl sõngo la yaafa la gom tɩ zemse wa Wẽnnaam sẽn gãneg to-to. Tɩ pʋʋsda kelgdbã fãa gil sẽn be ka la sẽn be kɛɛnga. Ne lislaangã pʋʋsgo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dara sẽn na n paas 14 ket n yaa sẽn tar tongre la a tar tõkre n na n kell n pʋglge ne goam sẽn da loog nindaarẽ ne sẽn miki tɩ yaa wa sẽn yeela nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n sagl sahabsa tɩ b maan higira n na n kẽng Habasha wa. Sẽn kẽnga d miime tɩ kɩf n dãmb zãma bãmb me sẽn da so mak taoora yãmb yĩnga n wõr lislaoongã la lislaamba. Bãmb me wa n tʋma délégation tɩ kẽng n na n tog n deege bãmb me zamaana koam sẽn yaa lislaambã n lebg n wa Maka tɩ b bãng b sẽn na n maan to-to la yɩ sababo b kẽnda Wẽnnaam pa ning bark ye. Bala b kẽnda pʋga b lebgame ne kongre la sũ-sãang la nimsa yẽ n kɩt tɩ b sẽn wa n da wa b kẽ réunion bãmb me sẽn na n dɩk no-kẽndr ning n maneg n ferem dĩinã la b pag dĩinã la b kõndan lislaamba la b ko lislaamba la b zarb lislaamba tɩ b yella kell n pa be n da sẽeg n bõeeg n kẽ wala zamaana gill ye. Yẽ me yɩɩ sababo tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam menga a paama bugs, paama pãbre, paama lobre, a paama raagame hatta tɩ b wa rabsd n dat n koɛɛ menga. Yẽ fãa yaa yɛl sẽn zĩnd pʋga. Amma sahabsã yẽ fa hadith wala haraj. Sahabsã wɛɛngã yaa sõs n tɩ tãag beoogo musib ning sẽn paam bãmba pa tõe n bãng n togs n sa ye. Yaa rẽ n kɩt tɩ yella wa n taa zĩig ninga tɩ b yet tɩ wẽ bũmb sã n wa tog n sẽbge la Wẽnnaam sẽn pemsde, bũmb sã n wa tog n yũundi la Wẽnd sẽn maanda sẽbge. Vɩɩmã meng n kẽn woto sãn keng n yolsdem sã n wa yolsd n yolsde gũus tɩ kengr me n na n wa. Donc kengrã sẽn wa n ta zĩig ninga wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayh tɩ fãa wa tog n tẽeda rello ka be, yiib zĩig ka be, rallame tɩ yɩ Wẽnnaam nengã leb n wa bãmb nengẽ wã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam sõng tɩ bi-beesã yiibã yembre tuub n kẽ lislaoongã diinẽ wã t'a yembr sã n kẽ bãmb me kã wã pʋga t'a yembrã ba kɩf n dãmbã kã wã pʋga n miime tɩ raar ninga yɛla kolgda weoogo. D n kɩt tɩ Wẽnnaam sɩd na n dee doaaga tɩ nabiyaamã bile Hamza ibn Abdulmutalib yẽ menga kẽ lislaoongã diinẽ rasẽm a tãab loogr poorẽ lislaambã sẽn nan ba kɩdem n sa la doaaga meng sẽn teesã soaba Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu la yẽ me na n tuubi n kẽ lislaoongã diinẽ wã t'a tuubgã yɩɩ sõngre, a yɩɩ zu-zẽkre, a yɩɩ sũ-noogo, a yɩɩ kɩdenga, a yɩɩ paoong sẽn yaa kãsenga n kõ lislaoongo la lislaoongã zak rãmba. Yaa rẽ n kɩt tɩ Umar tuubgã mosã yaa wa sẽn yeela yẽ la sẽn da gom nindaarẽ sabab ning sẽn wa n kɩta tuuba la yẽ me sẽn tall yẽlsg ninga tɩ t'a pa yɩ wala lislaamã. Naam, rũndã d na n kell n tõnga d goamã ne Umar sẽn tuubga yel nins me sẽn paam lislaamba la yel ning sẽn paam Umar menga a tuubgã sababu. Yãmb bãne yaa rẽ n kɩt mora yeele kana Umaru radiallahu anhu Sidna Umar menga yiime Wẽnnaam yɛl tɩ bɩ a yĩnga za shakima a yiime n yaa lo-kɛgeng soaba. Umar yiime n yaa no-yãk kɛgeng soaba bɩ maana a sãn de sɩd yelle pa tard ye ba nebã fãa ra miime a pa yãgd yell ye la a sã wa rɩka décision wã n sa pag bii ka tõe t'a leb n tar ye paa baaba paa ma ne ka be dũni wã n tẽ t'a tar ye. Yãmb bãne la a leb n pa solgd foomã yel ning sẽn tar n zãada ye a baa yõorã na n yii pʋgẽ pa solgd ye nina tõe n tara me n gade la pa basde la solgdem la yẽ nengẽ pa solgde n na n yɩ bɩ yɩ bala. Rẽn kɩt b yeele kana Umaru radiallahu an Sidna Umar yiime Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga za shakima yaa yẽlsg kɛgeng soaba yaa décision kɛgeng soaba la yuramu wilg n t'a ned sẽn pa tõe n tolle n leb n teemã sẽn be zĩig ninga wa ye a ra desɩɩdame n da pa lislaam wa a sẽn wa n le yãka yame t'a yaa lislaamã dũni gill pa leb n tõe t'a basa n sara soaba ye. M Kureshi rãmbã mii Umare a décision rãmbã pʋga wa qad athara islamuhu tɩ be tɩ alhakika Umar tuubgo a yaa bũmb ning sẽn lagm n zẽk wugusgu dajjatan a zẽka bʋʋre bayna almushrikin mag yiib rãmb la kɩf n dãmb ne taab soka. Bala Umar tuubga a kibara sẽn kẽ mak woto wã wilgame tɩ bãmb me lagm n kɩ réunion n geeb sẽn na n maan to-to bãmb sẽn da teega soab fãa fãa wã la sẽn tuub woto wã rẽ wã yĩnge bãmb na maana wãna. Donc a tuubgo a zẽka bʋʋre. Tɩ f dãmbã ne taab soka wa shuuran lahum bizillati walhawan. A tubga yɩ sababo tɩ kɩf dãmba a basa vũun sẽn ya wa sãndgo wa shuuran lahum, a basa sãndgo kɩf dãmbã nengẽ bizilla ne faagre walhawan la yaalgo. Bãmb bãngame tɩ bãmb paama faagre, bãmb be la rab la yaalg moasã. Dal bãmb sẽn tɩɩ neb ninsã wa la sẽn zoe n bas yella sã wa lebg woto n saya lebga toomã sẽn kõ wa kasa almuslimin. A tuubga leb n segnega lislaamba, a tuubga a segna lislaamba la a yelg lislaamba zẽkre wa sharafan la ziiri wa surura la sũ-noogo nan bãne. Donc Umar tuubga a faaga lislaamba, a faaga kɩf-n-dãmba la a zẽk lislaamba, a faaga kɩf-n-dãmba la a zẽk lislaoongo la lislaamba n tak sũ-sãang n kõ kɩf-n-dãmba, tak sũ-noog n kõ lislaamba, tak yaalg n kõ kɩf-n-dãmba, tak zẽkr n kõ lislaamba yãmb pa ne la. Rawa Ibnu Ishaqa bisanadihi an Umar. Rẽngd Imam Ibn Ishaq a togsame ne tikri n yɩ Umar meng nengẽ radiallahu anhu, Wẽnnaam yɛl d bee Umar yĩnga, annahu qala, bãng tɩ Umar yeelame, Umar meng n togsde, lamma aslamtu. Umar yeelame tɩ wakat ning mam sẽn wa n tuuba, wakat ninga mama Umar sẽn wa n tuubi, tazakartu, mam zĩnd n tagsame n tẽege aya ahli Makka, yaa mak rãmb zak mak rãmb gilla yaa zag bʋg rãmba ashaddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama adawa, yaa zag bʋg rãmb n yɩɩd beem rɩɩb kẽnkẽ ne Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wassalam. Bimana yẽ sẽn tuub n sa wa n zĩnd n kelg nabiyaamã me sẽn sagl yẽ wã alayhi salatu wassalam la a ka ne la a wilg yẽ wã. Yẽ me wilg wa n kolga kõm tẽ t'a nan kuli wa tɩ yetɩ mosã a zĩ n tagsdẽ woto yẽ sẽn nan kẽ tẽnga yẽ na n kẽnda ne man yɛr bʋgo bala ra waa ne kɩf n la n lebg ne limong la tawhid la rẽ ket yɩ zĩnd n gese mak gilli zag bʋgenda yɩɩd bɩɩm rɩɩb ne Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam rat n reng n taa beene bala yã rat n deng n taa bee n deng n yõgd bugum be tɩ b bãng tɩ yẽ tɩɩmem kɔa fo pa ne la. Donc yaa wa yeta yɩlla sɩd yaa kẽnkẽ a sãn kõ yɩl sɩda a ratame ba tɩ nebã fãa bãng yẽ sẽn be zĩig ninga wã yãmba ne tɩ pa maan tɩ b yã yaa menga bãn dat tɩ b bãng tɩ yã sɩd soaba pa ned sẽn yaa liib liib kɔa. Naam, rẽ n ket qaala la yeel yaa qult, mam zĩnd n tagsame yeel n meng yõora Abu Jahl m tẽed ned sẽn yɩd beem rɩɩb ne nabiyaam tẽn-kãnga yaa Amr bn Hisham yẽ bõe yaa yẽ rao ning sẽn wõnda yẽ wã Abu Jahle. Fa ataitu la yetɩ yẽ kell n yikame n kẽne tɩ yẽ wa hatta darabtu alayhi baba, yẽ wa n taame n koosa rig-noorã yẽ t'a kẽem wa yẽ wa n pĩnga rig-noorã t'a yi fa kharaja ilayya la yet'a yiime n sɩ n wa mam ninga a sẽn taa n bak rig-noorã bala sẽn wẽ zaka menga mim tɩ yaa rawa ned sãn wẽ zaka yẽ wã yaa rao-pʋrã la sẽn wẽ zaka yãmba ne la. Wa qala a sẽn yã maam la sẽn yeel yaa ahlan wa sahla ne waoongo marhaba ne waoongo ayo fo sige laafi fo sẽn wa ka wa wa yaa zĩig bala ma jaa bik bõe wa ne fooma Khatab biika, bõe wa ne fooma Khatab biika. Qala Umar yeele ji'tu mam waame li ukhbirak n na n kõ fo kibare anni qad amantu billah tɩ rũndã tɛka maama Umare mam yaa ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnde wa bi rasulihi Muhammadin n leb n kõ sɩd ne tẽn-tʋʋma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa saddaqtu mam leb n sɩdgame bima jaa bihi ne bũmb ning sẽn tall n wa n yaa alqur'an sẽn yi Wẽnnaam nengẽ mam kõanda sɩd ne fãa gilli m kõa sɩd lebg mumina m le sɩdgd ne bũmb ninga sẽn wa ne wã. Qaala la Umar yeel yaa yẽ sẽn yeela Abu Jahl woto wã fa daraba albaba fi wajhi la sẽn lebg n kẽne gad pɔgã t'a wẽ yẽ ninga pim bala a pa rat n kelg gom bãmba ye pa yaa sẽn rɩ põne yẽ kɔa wilgame t'a gada pɔgã t'a lebg n pag n wẽ pim ne sũ-toogo t'a yaool n pa pʋgẽ na n tʋʋl biidã moasã tɩ wa. Wa qala la yeel yaa qabaha Allah qabahaka Allah Wẽnnaam sik biid n ning fo Umare. Wẽnda yãndg fo, Wẽnda wilg bũmb ning fo sẽn na n yẽ tɩ sũur sãam. Fo sẽn na n sʋg mam neng yaa fo sẽn na n wa yetɩ fo lebga more tɩ la sẽn yeela قبحك الله, Wẽnda yãndg fo, بمعنى Wẽnda tees fo nenga fo sẽn na yã tɩ f neng sobge. وقبح ما جئت به, fo sẽn wa ne yel ning sẽn yaa wẽmda sɩlaoonga, Wẽnda ning sɩlaoong yãnde yãmba ne la Wẽnda yĩisa, Wẽnda ninga bũmb ninga sẽn pa tõe. Gomda koɛɛ yaa woto. Wẽnda zãag yãmb fãa tɩ yaa bõe, yaa kãabg modɛl la sẽn kãaba Omare la kãab bũmb ning sẽn wa ne wã. وذكر ابن الجوزي, imam Ibn al-Jawzi yẽ me tẽeg n togsame, أن عمر رضي الله عنه قال, bãng tɩ Sidna Omar menga, Wẽnnaam yɛr tɩ bɩ a yĩnga, Omar yeelame yaa: كان الرجل إذا أسلم, rao yiime t'a sãn dag n tuub Maka, t'a tɩ Omar nan ka tuub, rao yiime t'a sãn tuub mak yaa تعلق به الرجال, la saka zĩn-dãmba, ned fãa yik n zoamba, ned fãa yɛkda lame n yik n zoamba, فيضربونه, tɩ b na n taab n nagda, ويضربهم, tɩ yẽ me pãbdba n defãndda menga. Ned sãn da tuubi, b segda la ne pãbr bala, yaa bʋʋla bal n dĩ bãmba rãmb tabr ka, bãmba rãmb lasd ka, bãmb ned sẽn tuub mank fãa yel-kãngã yaa bũs ya mininga yãmba ne la. فجئت, rẽ kɩt tɩ mam Omar waame, أي حين أسلمت, wakat ning mam wa n tuuba, yẽ me préparame n kõ mi tɩ yel-kãngã tõe n yɩɩmã. Rẽ kɩta yetɩ mam yik n waame, mam sẽn wa n tuuba, إلى خالي, mam loog n kẽnga m yɛsb nengẽ, a mam wa tõ nengẽ la a loog n kẽnge, وهو العاص بن هاشم, yẽ me la Al-Aasi n yaa Hashim biiga, Omar yɛsba. Yẽ sẽn kẽnga mosã, فأعلمته, mam tɩ wilge lame la n vẽneg n togsa rũndã tɛka mam lebga lislam, mam lebga more. فدخل البيت, yẽ sẽn togsa yɛsb woto wã, a yɛsb tikame n yik n kẽ zakẽ wã. قال, la Omar yeel yaa: وذهبت إلى رجل من كبراء قريش. Donc yẽ sẽn togsa yɛsba rogmã sẽn be sʋka yĩnga, a yɛsb pa tõe n maan yẽ baa fɩ ye. Yẽ ratame t'a yɛsb bãng tɩ yẽ meng lebga mor kɔa, bala yẽ pa tɩ ned wa taasa kibara ye. La sẽn zabda yɛsb masã, a yɛsb yikame n kẽ zak n page, a pa tʋʋs yẽ, pa yeel yẽ tɩ baa fɩ kɔa, la a bas yẽ yɩnga tɩ yẽ kell n basa masã n na n sãag bu-gɛs nengẽ wã. Donc yella yɩ woto. Rẽn kɩta yeele: وذهبت إلى رجل, mam loog n kẽnga ra wa yembre, من كبراء قريش, n yɩ Qurayshi nin-bɛda sʋka, لعله أبو جهل, tɩ be tɩ sãn sãn Omar sẽn goma, a ka bod yʋʋra ye, tɩ wẽmba maan istidraj, istidrak, yetɩ la t'a tʋlsmã ka yaa Abu Jahl la sẽn yeta. فأعلمته, mam taame n kõ a kɩbar la n wilga tɩ mam lebga more. فدخل البيت, tɩ yẽ me yik n kẽ zak n gãneng pĩm la yẽ nengẽ yẽ tʋʋla bee tɩ wa yãmba ne la. نعم، وفي رواية لابن إسحاق, leb n wa toagsga imam Ibn Ishaq gaf-rãmbã pʋga, sɩɩra wa gaf-rãmba, عن نافع, reg نافع مولى عبد الله بن عمر nengẽ, عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال, reg Sidna Umar bi-kãngã Abdallah ya Umar biiga, Wẽnd yɛl tɩ bee yĩnga, a yeelame: لما أسلم عمر بن الخطاب, tɩ m saamba Umar sẽn yaa Khatab biiga sẽn wa n tuubi, لم تعلم قريش بإسلامه, Quraysh rãmb ka bãnga Umar sɩlaoongã ye. Umar lislaoongã kõoma a ling Quraysh rãmba, bal bãmb meng ra ka bãnge ne tuubgo ye. فقال, Umar sẽn tuub n sala yeel yaa: أي أهل مكة أنشأ للحديث؟ Mak rãmb gilli ãn n be t'a sãn dee gomde ka ne wĩni kõm tɩ gomda kẽ zamaana gilli? Yẽ rata mak pʋgẽ wã ned noor sẽn tʋʋla, a sʋka nebã mak pʋgẽ wã yaa ãn noor n tʋʋla tɩ kibar sẽn loe nug n koa. Yãmb wen kol ka ne lɛɛrã wãn tɩ kiba fãa tara kibare, bala yẽ baa tɩ yẽ yella yaa solgr kɔ yãmba ne. Donc a sẽn sok woto wã, فقالوا, la bet a fo sãn dat ned sẽn tẽ n dee kibare, fo pa yaoog wa kɩre la nebã fãa ne wʋma noorã tʋʋlame. La be tɩ Jamil bn Mamar Aljumahi, rao n be tɩ boonda Jamil sẽn yaa Mabar biiga, yaa Jumahi neda. Yẽ a sãn dee kibare ya sɩda ya ziri, a ya nebã fãa na wʋma rog ya RFI sãn dʋglge a yɛ pa baood kʋʋrã pa kup di pa yaade. Yãmba ne la Omar yetɩ zemsame. Ede فخرج إليه عبد الله بن عمر. Umar bi kãsengã la sẽn togsda la yeta Umar yiime n kẽngã nengã a Jamil nenga وأنا معه. Rẽ tɩ maama Abdullah lagma m saamba tõnd kẽnga Jamil zakẽ wã أي أعقل ما أرى وأسمع. Yẽ tɩ Abdullah ibn Umar na biiga la yetɩ m togsd yãmba wakat kãngã tɩ mam fasemdame mam sẽn ne wã m ket n neeme n fasemde b sẽn gom bũ-ninga me mam wʋmda n maana n fasemdame mam pa yã ning sẽn da ka ne kɔa yãmba ne la. فأتاه فقال. Umar wa Jamil nengẽ wa t'a yeel يا جميل ya fo ma Jamil ya Mamar biiga إني قد أسلمت hakika mam tuubame rũndã daka mam lebga more. قال la yeel yaa فوالله wẽnd wẽnde ما رد عليه كلمة. A Jamil pa tol yeela Umare ya sɩda ya ziri ka baood na n soaka kɔa bal yẽ noorã sẽn tʋgra yẽ ka baood n dat n tab n kibar meng kɔa ne ween paam tɩ mak rãmb paam kibara wa n ba sɩda ka pak yẽ kɔa yẽmba ne la. Donc yẽ sẽn paam moasã tɩ Umar tõ moorã woto wã la biiga yetɩ فوالله wẽnd wẽnde ما رد عليه كلمة. A Jamil pa tol n lek n baaba n yel gom meng ye a sẽn tik n pɩɩ sɛɛgã yik woto wa حتى قام عامدا إلى المسجد. A sẽn tik n pɩɩ sɛɛgã harem wala a teesda a pa soka baaba gomda ya sɩda tuubã ra bʋre ya ziri paam kibara bala sekame la be da pɩɩsa sɛɛgã n teed haremẽ wã toglg beene a sẽn ta be wa bilf bãmb wʋma koɛɛs sẽn zẽke فنادى بأعلى صوته. La be da taa be n zẽka koɛɛga koɛɛs sẽn tʋg n zẽkd n zãagd n yɩɩda n yetɩ أن يا قريش yaa yãmba Kureisi zãma إن ابن الخطاب bãng da Khatab bi-kãsengã wa قد صبا a teemã sore a kẽ dĩin paalẽ wã b raalame bal soaba a yaa ned b sẽn daata kẽ so-paal kɔa b raala ne bũmbu yãmba ne donc a baa tɩ da tuubame kɔa a sẽn yeel woto wa. فقال عمر وهو خلفه. Umar me mim t'a sẽn dabda na n sẽega kibara tɩ Umar me ra pʋgda noa a sẽn wa n zẽ koɛɛg yeele t'a Khatab bii teemã sor la b raalame wã la Umar yeela وهو خلفه ne t'a Umar be a Jamil poorẽ كذب a Jamil yagdame ay ned pa ra maam mam ba kẽ dĩin paale ولكني قد أسلمت. Gomda koɛɛ-koɛɛga mama Umar tuubame mam lebga lislaam ka rẽ mam ba teem sore m da ka be sor meng wa dal ba yetɩ fo tɩɩbame ya wa fo da bee sẽn ya sõma n yi n kẽng sõm kɔa bala gomda maana ya woto a m da pa tɩɩma m da ka tar sor meng ye tõnd da faooda yaare la wã sãn bãnga sora n dɩk n dab laasre وآمنت بالله rũndã tɛka mam kõ sɩd ne Wẽnde وصدقت رسوله mam sɩdga tẽn-tʋʋma bala la mam sɩdga a tẽn-tʋʋma. فثاروا إليه kibara sẽn kẽ mak weemsã woto wa la nebã sẽn kell n kaoog n kẽnga Omar nengẽ kell n kaoogame ned fãa kaood n watẽ فما زال يقاتلهم a lebga wẽndo b zĩig pʋgẽ bala la be tɩ bõe tɩ b ka bak yaa Omar ka bak يقاتلهم n tɩɩgb n na n zabe ويقاتلون tɩ bãmb me zabd ne ba lebga wẽnd-dobende zĩig pʋgẽ wã zãma n sũmã sãn dat n kell n pãba bala bãmb sãn ba kõ yõog yõod na n sãam bãmb yella bãmb tɩɩg yõod t'a lebg n wa kuug woto bala n tɩ be yella pʋga a bãmb sãn ba komsã fãa moẽmã na n paama pãnga tɩ b yetɩ حتى قامت الشمس b ka bak n kell n tɩɩga yibeoogã pĩnd tɩ yaa pãbr bala tɩ yaa pãbr ba tɩ pãb taaba hatta tɩ wĩnga wa tʋg n puk n zẽke على رؤوسهم n yãsb zug tɩ n sokɔ donc yaa sẽn pãb tɩ tɩg n tãag midi rẽn kɩta pãbame Omar sẽn wa n ya wa la yetɩ wã sã sor beem tɩ tõe n kʋma bala histoire pʋga b tõe n gʋls bãmb zaba ne mak rãmb gilli ne yãng ne tẽn-tõre yã me ges wa mi tɩ b na yaa n kõ maam vʋʋm tɩ b me paam kʋ fot tɩ na nin-yaala ye yãmb ne la noorã sẽn mi goamã yaa ral bãmb tek yella woto rẽ n kɩta yɩɩle a ka bak n tẽegba n na zab tɩ bãmb me zab ne hatta tɩ wũntooga wa yik yãls b zug tɩ n sʋs وطلح عمر أي أعيا wilgame tɩ sidna Umar yaam a wa n yaa gilli فقعد tɩ Umar tɩ n zĩnd mosã وقاموا على رأسه tɩ b na n daab n karg n gom n yãsã zugẽ wã lebga ned fãa wẽ tɩ b wẽ ad b kell n kʋ n baas mosã kɔa wakat kãnga وهو يقول tɩ Umar yaa sẽn yɛ tɩ ba افعلوا ما بدا لكم mosã sor beeme mam me na n basame n pak sora mosã ned fãa kolg n ninga nugu ned fãa tõe n maana sẽn dat n pa le wẽd ned yɛse. Ayo mit mam sã yaa n tɩ yãmb yibeoog n tã lɛr kãnga mam yaa moome mak gilli yãmb me ges wa yãmb bala la if'alu ma bada lakum ned fãa tʋme yaa bũmb ning yãmb me sẽn wa yã tɩ yaa sõnga. Fa ahlifu billah la yetɩ m wẽnd ne Wẽnde, m wẽnda ne Wẽnde, an law kunna 300 rajul la tɩ tõnd sã n dag n yɩ yaa tõnd kobs tã laqad taraknaha lakum tõnd na n teega ne yãmba hadda tɩ tõnd wa basa n kõ yãmba aw taraktumuha lana maa tɩ yãmb bas rẽnda n kõ tõmb maan tɩ tõnd bas tɩ yãmb wa kʋ tõndo tõnd loog ned moeemda maa tɩ yãmb wa yaa n bas tõnd tɩ tõnd sãa ned moeemda yãmb da tẽed tɩ pãmb kãngã tõe n tɩ ned tara n basa dĩin ye gomda koɛɛ yaa woto. Donc wã fãa yaa sẽn wilgdi tɩ Omar me sẽn tuuba yẽ me yãa sɩlaoongẽ wã kɔa yãmba ne la yaa wa sẽn yeela la fo sãn kõ sɩd ne Wẽnde zarba watame neng ning fãa pĩndra yaa yembr n da pãbda mosã lebga zãma la sẽn nag Omara tɩ b yetɩ wa ba'da zalik yẽ loogr poor mosã zahafa almushrikuna ila bayti b yeelame tɩ kɩf n dãmba kãaga taab wuu n na n kẽnga zakẽ wã b vẽ beoogã bala b sũyã ket n zabda ne tuubgã yãmba ne fo yiib n tuub tɩ b rig fo zakẽ wã wa tɩ n paam sagba n wãdg n na gilgd yãbda bãmba nengã meng na pa rẽndɛ n pa sagba pãb moaaga menga pãbdame tẽngã fãa yaa sẽka zakẽ wã meng pa tõe n gãande rãngã fo ba zĩ tɩ zug n yagend n sũus ãn gãand zakẽ wã fãa b koosd lame yãmba ne la donc yaa rẽ n kete tuubgã loogr paoor yɛsã zahafa almushrikun tɩ fẽn dãmbã kãaga taab wuu ila baytihi n kẽng Sidna Omar zakẽ wã yuriduna qatla tɩ b tʋllame n dat n koɛ b tʋllame n dat n koɛ tɩ wa zĩig sãda meng tɩ b wã a zaka kẽngã vugr n pa yã n kell n pãb zaka wã fo sãn tuub tɩ b yõog zak ya na ka sãn dĩin zak n meng ne tuubdame tɩ b rig n yiis zakẽ ne tuub tɩ b reega zãnde ne tuub tɩ b reega paga t'a maan dat tõnd me yã dĩinẽ wã fo sẽn yã tɛk la wãna tɩ n le tog n kẽnga taoor bɩ tekda be la bãmba nengẽ wã loogbe bãmba nengẽ wã a loogbe wa tɩ fo wa zĩ rũndã fo ka tuub zĩig baa ye fo rogame mik f ragla tɩ b yaa lislaambã bãmb n dee tuubg tʋʋg ba fo wa zĩ n ka pẽgd Wẽnnaam ye tɩ yaa a sãn ka Wẽnnaam yols fo yaoog wẽn tɩ Wẽnnaam kãnd fo tɩ fõn tog yaa lislaamã yaa fo yaoog wãna donc lislaoongã meng yɩl n kẽ wã yaa a ra yɩ toor neb sãnda dɛ t'a toogame ket n bee rũndã a tooga ket n beeme wala rũndã n na n tã dũni yikre donc yaa rẽ n kete tɩ rawa البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال أنا قال إمام بخاري توصى حديث تريق لي عبد الله يا عمر بيغا وني رجب بيبا أيلما بينما هو توقت يمر يندا أي عمر أسامة عمر في الدار وقد يمر عمر هو أنتوب بزاكوا خائفا تبيلanga ya hiyik bala min tubra tale menku ni ba hawa panyan fo tuhuro on lubiya fo mi handa be fo kana pon wa wakar kãnga lebga yille non yẽme tuubo me yẽme yaa raoodɛ la yẽme gũusdo meng bala yãmba ne bala zãmoni ne yɛng yaa pa yembr wa donc wakar kãnga wakada yembr Umar sẽn wa n bee zakẽ wã la pɛlengã yaa sẽn yike id jaahu al-Aas bn Wa'il as-Sahmi wakar kãnga la d da yembr sẽn wa ling n kẽ zaka kẽnda me la Aas yaa Wa'il biiga n yaa Sahmi neda Abu Amr tɩ boond t'a Amr saamba tɩ rao kãngã me ne Omar baaba Khattab ra zoodo donc a Omar baaba sãn pa biiga a zoetame n tʋg n yõk rao kãngã sɛɛga a sãn yõka sɛɛga ned pa tõe n le pãba ye pa mak rãmba pa Khattab zaka rãmba Khattab zaka rãmb me rao kãngã zaka rãmb me b sãn maan ned wẽnga maa pãba neda tɩ pãbrã loog biiga zoetame n kẽnga Khattab zakẽ wã n tʋg n yõk sɛɛga donc b lebga yaa wa bõe yaa wa zaka yembre donc mak rãmb sẽn wa n dat n kʋ Omara tɩ b saamdãmbã yaool n yɩɩ nin-tɩrs ne taaba la a menga pa lislaam a tik n yikame n ling wa Omar nengẽ wa alayhi hullatun habira rẽ t'a a waame t'a yɩlga gurmusga yãmba ne gurmusga n yɩ tẽng sẽn boond tɩ bõe yaman tẽmsã gurmusga tagmame me ya waood wakat yãmba ne la wa qamisin la a yɩlg kasaabo makfufin bi harir tɩ b kõoga kokora ne nusa ne harir peenda wakar kãnga wa huwa min bani Sahm tɩ Aas bn Wa'il Sahmi a yii buud ning sẽn boond tɩ bani Sahma wa hum hulafa'una fi ljahiliya yãmba ne t'a yetɩ bãmba yiime. N yaa tõnd zoa-rãmba maana hayda halif ya wẽ fo zoa yaa yẽ zoa, fo bɛ yaa yẽ bɛ, yẽ zoa yaa fo zoa, yẽ bɛ yaa fo bɛya. Donc tõnd naada taab n zabdẽ, n naag taaba n dɩt zoodo. Wa hum hulafauna, b yɩɩme yaa tõnd zoa-rãmba zabr wɛɛngẽ fi ljahiliya, zɩɩlem wakat. Faqala lahu a sẽn wa n da la sẽn yeel yaa malak bõe n be ne fo, bõe n be ne fo? Omar sẽn yãag woto wã, Omar soaka yaa malak, yaa bõe n wa ne fo ma Abu Amr ka, yaa bõe? A mim tɩ pa ne tẽ Omar meng yɛɛsame wa. Qala la yeele goɛɛ sẽn be za'ama qawmuk, fo buudã nebã la mak rãmb tẽeme annahum sayaktulunani in aslam. Maana Aas n wa n ta Omar nengẽ wã, Aas n sok Omar, bala Omar yɛɛsame la Aas soaka yaa malak bõe n be ne fo ma Omare? A yɛsba a zoa wa n soaka, zoa wa biiga, baaba wa zoa biig n soaka, bõe n be ne fo ma Omare? Qala tɩ Omar yeela yaa za'ama qawmuk, fo neba, bala fo kɩf n taasa wã, fo kɩf n taasã tẽedame sẽn yaa fo zãma wã annahum sayaktulunani, tɩ bãmb yaa neb sẽn na n kʋ mam Omare in aslamtu, bãmb sã n sɩd kell n na n kõntɩn ne m tuubga, b na n kʋʋ maam. Maana mak rãmb wa n desɩɩda woto. Qala la yeel yaa la sabila ilayk, mam tar koɛɛg n na yeel fo mak pa tar ned sẽn tõe n tɩ sor n wa kʋ fo tɩ mam pa mi tɩ r ye, a yẽ soab ka be, b sã wa na n kʋ yãmb sẽn ka be yiri maan tɩ mam targ n basa fo n bala b tõe n maana fo yɛla fãa la ba kʋʋba ye. Rẽ wã yĩnga ba'da an qalaha Umar tɩ wakat ninga Aas bn Wa'il sẽn wa n yeel gom-kãnga wã amint n paam basem yam tɩ Wẽnd kõm la gũudum zĩiga, n paama gũudum sẽn na n gũma f pa nan kʋm ye. Fa kharaja al-Aas la b da Aas bn Wa'il as-Sahmi a yiime fa laqiya an-nas, a sɩd sɛga neba rẽ tɩ b bao rasem wẽba, ned fãa zãada la sabre la karẽntɛ, ned fãa zãada sẽn na n kɛ vugri yãmba ne la dõngã sɩd segb lame qad sala bihim alwadi yã Bukhari sẽn wa ne rẽ tɩ ko-soaaka mak ko-soaaka harmã ko-soaak fãa yaa neb n pid pãa tɩ b yetɩ sẽn paood yaa neb kobs tã la zaka n wat n na n kʋ ne yɛngã ned fãa zaooda ra teoogo. Bala Omar sɩd yɩ raoã ba pagdg bii bala wen dog n paam meng bala n tõe n zab ne Omar dɛ yaa sẽn tũus n yãk neba bãmb me sẽn nanda b rãmba mam ba rẽ yãmb tõe n kẽngame n leb y ma pʋsẽ pa toog ne kɔa yãmba ne la donc yaa rẽ kɩtɛ t'a sẽn yi wo sɩd sɛga nebã tɩ pide ko-soaaka. Fa qala la yeel ya aina turidun, raoã sẽn yeela Aas Abu Amr sẽn soakba yaa yɛla yãmb dabda yãmb n kãagd woto wã yaa yɛla yãmb sẽn tʋll n data. Fa qalu la zãm wã yeele hada ibn al-Khattab alladhi qad saba, tõnd sẽn togl n da zĩig ninga wã yaa Khattab biiga Omare, b yeelame tɩ b bɛdga lame t'a basa dĩinã n teem sore la bɩlgrã yĩnga tõnd na n tɩ wilga lame tɩ tõnd sora pa tõe n yɩ n bas woto ye. Qala woto la Aas bn Wa'il yeelb yaa la sabila ilay, mam sẽn ne bala sor ka be n tõe n ta neda ye, bala yãmb sãn deem ne yõ tõnd mak rãmb na n kẽ taaba, bala baaba ne tõndo alkawal n be tõnd neb sʋka tɩ b zabre yaa tõnd zabre, b laafɩ yaa tõnd laafɩ. Rẽ wã yãmb gil sãn dat n zabrẽ bɩ tɩ tɩ ba ninsã sẽm gil na n teeglem yaa dokore b yɩsame rʋglgẽ mam me na n kuilem lame wa b sẽn bãng tɩ lebga buud yell n sa wa a pa tõe n kẽng ye t'a bũmb sẽn tõe n kẽng kɔa yãmba ne la wakat kãnga fa karra nnas nebã kell n kaoog n foosd yembre yembre sã n yaa bõ tõnd me na n kuilem yaa tɩ rĩndaare n tar foosga sɩ basa tẽng n dãmbã ne yãnde yãmba ne la. Wa fi lafdin yõ ya Imam Bukhari sẽn yiisi la sẽn loog le wa toagsga fi riwayat Ibn Ishaq, Imam Ibn Ishaq n yiis fi lmagazi wallahi la yeelame tɩ moẽn ne Wẽnd aw Ibn Hisham la yetɩ moẽn ne Wẽnde laka annama kanu thawba la yetɩ fo sãn Omar d fo sãn lek bõe fo zakẽ wã n togl n ges zãma wã n be ko-soaakẽ wã tɩ yaa maam ye bal la b togl n wat n dat n wa zabnẽ wã fo sã n yãba yaa wa b rag n yaa fũu yaa kushita anhum b sẽn da rɩk fũug n lud neba n lak n basba nebã sẽn kaoogd zãma n kuiisẽ bɩ maana pa tõe n ges n bãng zãma wã sõor kɔa tɩ zãma kãngã fãa yaa maam yembre b na n wãm zaka n yẽesa mak territoire la b yẽesmã meng yõora mak soolmã yẽ fãa yaa tuubgã sabab. Donc tẽeda lislaongã diinã yaa Wẽnnaam sẽn yeela alif lam mim ahasiba annasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Rĩnga nebã tẽedame tɩ b na n yeelame tɩ bãmb kõosd n yaa silaamba tɩ tõnd Wẽnnaam pa zarb n ges bɩ a yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa gom pa tõe n yɩ ye. Hakɩka tõnd Wẽnnaam zarbame neb sẽn deng yãmb n loog n na n bãng neb ninsi tuubg sẽn sẽd manegba sɩd kũun sẽn tab n ba rãmba la b leb n bãng zĩn-be-rãmb la pʋ-yagdba yãmb bale. Donc fo sãn gos sɩd ne Wẽnnaam bala ned fãa ne zarb alkadr kɔa yã bãmb me rẽnda rũndã fo me sãn tuube zarb be be Wẽnd me sẽn na n dogl fo n zems fo me lɩ-moongã tɩ fãa gil yaa bõe yaa sẽn na bãnge. Yãmb mi tɩ bũmb b sã n fabrika b ratame n bãng n tɛs n ges a yaa sõma baka sõma. Donc fo me sãn tuub yaa la Wẽnd me zug fo n ges wa pa tɩ n tuub bal n kell n yakdẽ tɩ yɛla fãa yaa nuga wa aye yẽ pa tuubg wa rallame tɩ Wẽnd zarb yamba n ges yẽ me yãla sʋgo la a tab n dog tɛka naam tɩ b yeela hada binisbati ila almushrikin sẽn gom tɩ loogã yõ yaa sẽn tar tõkre tɩ f dãmbã wɛɛngẽ sẽn teeg ne Omara tɩ f dãmbã sẽn teeg ne Omar a tuubga sabab. Donc bãmb me sẽn wa n tee n ta sʋg kɔa n min tɩ yella fãa na n tõoga tɩ yẽ me poorẽ n tara gũudba ned fãa yaa be kɛɛng n tʋʋd moasã la a lil n tõ sũudu ãn ka rẽ la a wudgi ãn ka rẽ ka tõe n kẽngdɛ ka tõe n kʋ woto ye. Donc yell fãa sãn gudg yaa tara wakat n na n maa wa. Donc bane nong yella wa n zems rasem wãna tɛka a yella maagma Omar yetɩ moasã maam n na n doglem dẽnda moasã bala m da rog la kɩfendẽ wã n zarb dĩinã n yella sẽn maag woto lebg yembr yembre tɩ pa zãma wã maam n na n doglem dẽnda dĩinẽ wã moasã yãmba neda rẽ n kɩ tɩ b yetɩ amma binisbati ila almuslimin amma Omar tuubga d sãn wẽnd n na n tees lislaambã meng wɛɛngẽ moasã a tubg sẽn yɩ a sẽn wa ne yel ninsã wã. Farawa Mujahidun Mujahid sẽn yaa gebr bɩ togsame عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال رغل عبد الله بن عباس بيغا وإنم يرد ببيبا أيلم سألت عمر بن الخطاب. ابن عباس يلم من سوك عمر يا خطابي وين يرد بيغا لأي شيء سميت الفاروق؟ يا بوين لهم فوت عمر الفاروق. يمين سوك ابن عباس ما من سوك يا بوين تبون عمر الفاروق. Tɩ Omar sẽn welgde Omar sẽn yaa welgda mam data gomda pʋdba bũmb fãa tara sabab wa yaa bõe la b tɩk n pʋd fo tɩ Omar lfaruq n sõndd fo ne sõn kãnga wa. Qala la yeel yaa aslama Hamzatu qabli a Hamza ya nabiyaam baabida radiallahu anhu wa arda a rẽnga maam n tuubi bi thalathati ayam ne rasmã tãabo yãmba ne la donc a tuub tɩ rasmã tãabo. ثم قص عليه قصة إسلامه. يلو غربوري عمر بحنان توسي إسوارا سبب نهم بيتين نتوبة أريك إلى ابن عباس. وقال في آخره أيلا قوم دباسغيا قلت تمام يلا لم يا أي حين أسلم ما عمر يلم وقد ما هو أنتوبة يا رسول الله عندكم كي قوم دا ابن عباس بان سبب نينغا n pʋd yẽ tɩ Faarʋka moore la a yeelre mam yeelame yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma ya Rasulallah yaa fo Wẽnnaam tẽn tʋʋma alasna ala alhaqi tõnd sẽn solg n be kaana ibn Abil Arqam zakẽ wã sẽn pʋʋsdẽ wã yaa tɩ pʋʋsgã meng yaa lamsg woto goama yaa gom n zeme tɩ yeng rãmb ra wʋma mam dat n boos n soka yãmb n gese alasna ala alhaq rĩnge tõnd ba yɩ n be sɩd bɩ tõnd yella yaa sɩd bɩ ya ziri bɩ yaa belgre n dat n soka yãmb nabiyaamã n ges kɔ rĩnge tõnd yɩɩme tõnd pa yɩ n be sɩda in mitna wa in hayina tõnd ki wo tõnd vɩɩm wo pa sɩda la tõnd sẽn be wala. Qala tɩ nabiyaame tɩ bala vẽenega tõnd vɩ sɩlaoong la sɩda tõnd leb n ki ne sɩlaoong la sɩd Wẽnnaam nengẽ tɩ yetɩ walladi nafsi biyadih nabiyaame tɩ m wẽnd ne soab ninga mam yõora sẽn be soab ning nugẽ wã innakum ala alhaq bãng tɩ yãmba lislaambã sẽn be ka yãmb fãa bee sɩd zugu wa in muttum wa in huyitum baa tɩ yãmb sãn ki baa tɩ yãmb sãn ket n be vɩɩm pʋgã yãmb bee sɩd zugu rẽ wã yĩnga ra maan sik tɩ tõnd sẽn solga pa sẽn solg tɩ tõnd dẽnda ye zirida a la tõnd me baooda d menga. Qala la Umar yeel yaa qult mam yeelame yaa fa fima likhtifa. La solgrã võormã sã yaa bõe? Solgrã yaa sãn mi tɩ tõnd yaa sɩda, tõnd ki sɩda, tõnd sãn vɩɩmde sɩda, la yella solgrã mosã yaa ra tẽedame tɩ bõe? Yãmba ne la والذي بعثك بالحق. Umar me yãs kan ne wẽene wẽnd ne soab ninga n tʋm foo ne sɩda, لنخرجن. Wẽnd ne wẽnde tõnd n yiime. A yeela woto, a yetɩ wallahi والذي بعثك بالحق, wẽnd ne soab ning n tʋm foo ne sɩda, لنخرجن, tõnd na n yiim. Tõnd pa na n le yãlas yɛse, bala sẽn mik tɩ tõnd n bee sɩda, tõnd sãn vɩɩmdã yaa sɩda, tõnd sãn ki yaa sɩda, tõnd na n yiim. La yetɩ والذي بعثك بالحق, wẽnd ne soab ning n tʋm foo ne sɩda, لنخرجن, sãn mik tɩ yaa woto, tõnd na n yiime. La yetɩ فأخرجناه في صفين. Tõnd yiis lislaamba, tõnd yiise bõe? Tõnd yiisb lame, tõnd yiise d sɩlaoongã tɩ bɩ bõe? Safa yiibu. Omar yeela woto, bãmb na n sɩng yiib mak mosã tɩ b yã lislaam sẽn naag taab regroupe n yãsẽ. Yaa Omar gom kãngã raara sãn pa rẽ ra solgdame dɛ n tɩ seg taab pʋgẽ, pa tɩ n seg taab yĩng ye. Yãmba ne la yetɩ bãmb yii safa yiibu, Hamzatu في أحدهما. A Hamza bee bõe? Safa yembrã, premier safa ning yaa Hamza taoore, وأنا في الآخر, tɩ mam be yaoolem safa, mam be poore. Omar, Hamza n be taoor safa. Fo me sãn fõo yi n vãm noore n get tɩ Hamza wa y pa tõe n kẽng dɛ, fo sã yetɩ f na n leba poore, fo a le poore a bõe-yẽga beebe dal fo be pa zakẽ n wãbs zɩlemd bala pa tõe n yie. D sẽn kɩ tɩ bãmb maana wotone t'a yetɩ له كديد. Bãmb sẽn yi wa bala b nuso kala taaba n wẽbg taab wotone safa yiibu poorẽ ne taoore, tɩ be tɩ bãmb sẽn kẽnda bala b kẽnda ne pãnga la sũuri, tɩ bãmb noa meng tĩngde tẽngã wotone zẽkr wʋsgu ككديد الطحين, wala zomb b sẽn yelgda, wa zom baaneg b sẽn yelgda t'a zẽka to-to wa. Bãmb kẽndame tɩ noa tĩng tẽngã tɩ bu-sɛɛra zẽkdẽ na yel n bãng tɩ sɩlaoongã Wẽnnaam waoogrem yɩlamba sõm n kẽnd kɩ wa yũ kaame sãn tĩngd n bala tĩngde wa ra wa. Yamba la a yetɩ bãmb kẽnda wotone tɩ wʋsgã yaa sẽn zẽkde wala zom b sẽn yelgda t'a zẽka to-to wa, حتى دخلنا المسجد, hal n wa tog n kẽ misrẽ wã, bãmb tog n kẽ wẽ harmã pʋgã. قال, la yeel yaa Omar yeel yaa فنظرت إلي قريش وإلى حمزة. Quraish bi be kʋda la nin-kẽemba a yɩrgãn dãmba, bãmb maaga b yĩng n lik n ges maama Omare n gẽed maam, la b gẽeda Hamza n geta Hamza ne meng soosd n getame wa riwaya pa tõe n gesda, bala fãa n gebd n sogem tɩ yaa noogo yaa bõe dal fo kẽ. Donc fo me basdame t'a gũud kudga, fo me soos n gese da yetɩ b geta yẽ la b geta Hamza. فأصابتهم كآبة. A yetɩ ne soabg n paam Kuresi raan kãnga. Kuresi bãngame tɩ bãmb yaalem, bãmb yella kɩɩsem ne soabga n dʋʋg Kuresi zãma wã gilli, لم يصبهم مثلها, tɩ b yetɩ sũ-sãam kãngã buud na ka paam Kuresi sɩlaoong sẽn wa tɛke. Yãmba ne la tɩ b yetɩ فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم, rẽ n kɩtɛ tɩ Wẽnnaam sẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام na n pʋd maam daar n kãng tɛka الفاروق يومئذ. Mam yaa ned sẽn yaa welgda, welgd sɩlla ziri daar n kãng tɛka la n paam yʋʋra. Ned fãa reega Omar l Farouk yaool n zĩig fʋrs libtõ pa tɩ Omar l Farouk fa yaa libtõ yũud bala, pa tɩ Omar l Farouk fiu yãmba neng wa yaa raopa tʋmame n dee yʋʋrã. Yãmba ne la donc yʋʋr yaa yʋʋr tẽ n pʋʋdame wa la ka fo tẽ n pʋʋdame la rĩnga fo tʋm n deegame la. Yãmba ne la yaa wa shaira sẽn yeel wa yũume sã n zẽgda zuur la wɩkda kamas ya a tõe n yɩ ne bõe bɩ ayo كالهر يحكي صولة الأسد zãra taaba. Donc yʋya rũndã. Ne reeda yʋʋra t'a zulg tɩ b soanda n soanda n sãmda yaa fɩ mi da ka baa fɩ fo ka tõog n sõng dĩinã baa nu-yɩ pɩɩlem ye ãn ka fo n koosd dĩinã n dɩtẽ tɩ wã me ka zems kɔ. Donc bãmba b sɩd yɩ raopa b tʋm n sõng dĩinã yaa rẽ n kete tɩ b ba yʋʋr n pʋd neda yãmba ne. Donc tɩ yõ yaa bũmb ning sẽn nek tõndo ned me sã n yɩ sabab n yẽls ne dĩinã tɩ n bao yʋr n kõ a wa tɩ n bao yʋr n kõ neda tɩ ka paoor kɔ fãa yaa sẽn na n kengda gĩinã yãmba neda wã fãa yaa bũmb ning sẽn yaa sõma. نعم. وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول، عبد الله يا مسعود بيغا وين يرد بينغا يمي يم يا ندي تاغوم بو ابن مسعود بل يمي يا نبي هنتو بند عبد الله بن مسعود الهذلي قيل ما كنا نقدر تله لام بزما تند بين تربانغا أن نصلي عند الكعبة ندتين بو كعبة سي تساغدي حتى أسلم عمر، حتى عمر وتقول عمر هنتوب تاخي أي ما من بام دبين بوه دمه تمام نبى جين تابا لك سيه ده كسيه دي. أما وين نام تنتو عليه الصلاة والسلام نبي يامين على هند سين كندا توتي لك بوك إلى كندا مي أهم بوك مي كندا مي لا الإسلام بتشان كنجي بلا نبي يامين وين ليد عمر نبي يام عليه الصلاة والسلام يلا يد عمر bal yɩ meng la b sẽn bugd sãn pʋʋs ka b na n ta ba yugla yẽ balẽ tɩ wẽnd yetɩ bõe kalla la tuti'hu wasjud waqtarib ra kelg ne vɩɩda goam ye pʋʋs yaa ba pẽneg ne wẽnd la fo yẽ bas b kɛp tɩ b modg n na n maan tɩ Wẽnnaam bao yell n doglba yẽ bala la a leb n pʋʋsa raara yembre tɩ b ba vũug n vili n wẽne wa wĩiri n bas t'a rabd sujud tɩ b zoe n pide n sãra yẽ me la sẽn loog n pa yɩl karengã yiiba sidna Abubakar yiza kõ wãn na n wa rogl badre n paam n fãaga wa. Donc wã fãa yaa wilgdi a menga pa tol n bas harem wã pʋʋsg baa rara ye nabiyaamã alayhi salatu wasalam mengã yẽlsne la lislaamba ra pa yɩ n t'a tõog n tõe n pʋʋsbe rallame tɩ yaa zagsẽ bala yẽgd ibn Mas'ud yeele yaa ma kunna naqdiru an nusalliya inda alkaaba tõnd da pa yɩ n t'a tõogo n tõe n pʋʋs kaaba sɛɛga hatta aslama Umaru hatta sidna Umar wa tubi ti ton me pam pang bana bi yam ka yamba ton me ton ti pu hamma yamba la. Wa an Suhayb ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu righile Suhayb ya Sinan bi hiya Rum nira وين جرت به أنه قال صهيب الرومي لما أسلم عمر سيدنا عمر هو توبا ظهر الإسلام أي لم تله لون دينا ويلم لون دينا ويلم بانغام دونو تكا أيدا كيفندو فليس من تابع تنهيد يمن لا يتوضع إليه علانية ما هبون نبان تقول لون دينا وفينا أي موري وتوبي ما هبالي سوهرم بون ندي na wa mi wa tu na bare tin wale na wa me bi wa li bi woto ne wa jalasna hawla al bayt hilaqa Umar han tubo teka ton zinde be karangu bu gwen wennam do ga sera ton zinde be ne ma na boy oron zinin te ruma zin polar zin sohor a yoyi histoire koy ro ra ba ten tamen woto wa bam do ga polar zin nkele man groupe ned fãa koola rũm tɩ teel n zĩig sõsda a yet yaa Umar tuubgã tɛka la bãmb tõog n tʋm tʋʋm-kãnga wa tufna bilbayt tõnd paam doogame n na n leb n maan tawaf wantasafna mimman galuda alayna tõnd paam n na n maan n doka sũuri yɩ neb nins sẽn da tar wẽng ne tõnd zugu n da tar b mo too ne tõnda sãn seg fãa yaa wẽn luba rãmba tõnd me yekda taab tawaaf wã n gẽn taaba n maan tɩ b tabg karga tɩ bõe bala rawa bee ka wa yãmba ne la kãara sãn tar gũud bala noorã gomda sẽn dato donc dĩinã me rata pãngdɛ dĩinã rata pãngra a ninga yãmb fãa sãn zĩig tɩ yaa nuga wa fʋra yẽ me ka manegd dĩinã kɔa donc rũndo rũndo dĩinã rata Umar dãmb taaba rẽ n ket tɩ Wẽnnaam yõgda zamaan fãa ne rapa Wẽnnaam yõgda zamaan fãa ne rapa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn looga ned la pa tõe n zãn zãma wã Umar sãn da zã zãma wã ra sãamdem wa moẽba sẽn yeele bala Umar yaa kɛgenga la Abubakar sẽn wa Abubakar a yɩɩ rao tɩ Wẽnd kõ a bʋgsame. La a bʋgsmã a keglmã yɩɩda Omar yaa bʋgsem sẽn na n keglem yãmb ba ne la rẽ n kɩta sã wa tʋg n yẽla zĩig ninga yẽl sẽn da woto Omar meng moom rasmã tãda yetɩ fo ne wã Khattab biiga ned ka tõe tɩ mam biimã sẽn be zĩig ninga wa m na n yõoga bãmba bugum tɩ yetɩ fo na n yõog b la bugum tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm yeele ned sã n yeel sasd wa leba tɩ maam n yeelba b yaa sas la m na n yõog b la bugum yãmb ba ne la Omar yetɩ yẽ ka bak n kẽnd na n pʋs naafɩla yaa bõe n kɩta a Boko Hafa bɩ paam sũ-kelem n yɩɩd maam yẽ baooda yɩlla võor n kogde yãmb ba ne la yetɩ après la yẽ bãng mosã tɩ Wẽnnaam kõ la bãngre la dĩin fasem sẽn yɩɩd yẽ t'a tara bãngr yẽ sẽn pa tare rẽ n kɩt mosã tɩ yẽ wa bãng t'a bee sɩd zugu tɩ bãmb na n taaba n na n dogl badre n lebs neb nins sẽn targ n bas diinã tɩ wa diinã zakẽ ra sẽn pɩɩnã gilli la sẽn lebsa gulu a na n yiisa kã-piig la a yembre kã-piig la a yembre la b sẽn yiisi neb nins sẽn targ n bas diinã bal nabiyaam kaalmã tɩ kibara sẽn kẽ zamaana neb n yeele tɩ bãmb sã n kɩs zak ye la b na n pʋʋsame tɩ neb yeele tɩ bãmb na n leba kɩf n no wã bal bãmb da pʋʋsda neda la bãmb zoeta tɩ neb yeele tõnd na n pʋʋsame la zaka na n kɩsame zaka pa na n wa madiin ye tõnd me na n lebg n pʋɩta taab ka n dɩtẽ donc dĩinã yãgmã gilli tɩ zĩigã sã n sobge bɛɛba n maanda kãarãmb wat n kãagd madiin rũmsa n yikd nebã pelense wagr kãngã yaa sɩd yaa musɩɩb menga sɩd yaa musɩɩba yãmb sãn pa rɩk yam na yɩ toogo t'a yetɩ masem ne wã bala tõnd na n yiisa nebã gilli a yiisa nebã gill tɩ b yi n kẽng n tʋg n tɩɩga Musailamatul Kazab bala yẽ la kãn-kãsengã tɩ bãmba paam pãnga yãmb bala la sẽn na yiise Omar tõdgem wa b yiiga yaa sɩda la fo sẽn ne wã Madin meng territoire fãa yaa bɛɛb n gubga yeb n kãagd rũmsã yʋnga wa n kẽe nebã zagsẽ wã n maan nebã pãng wa fo na n yiisa nebã n bas tẽngã vɩgde tɩ loog ya baa yaa maam yembre mam na n zaba ne Madin territoire gilli n pa yɛɛsd wa m yɛsda ãna mam na n teeg b lame kẽnge Khatab biiga kãa nebã tɩ b kẽnga yãmb ne la yeel yaa loog baa luiili n na n kẽ ka n taoos tõnd yɩ ye bɛɛbã na n taoosa tõnd wa luiili n wãb maam Abubakar neb na ne n kõba loog ya mam yaa rawa mam pa yɛɛsre kẽng ya b sẽn loogã rasem piig naas la a ye rasem piig naas la ye a yẽesa lis-laoongã territoire gill bɛɛbã gilli n lebs nebã lis-laoongã sã n pa kẽ lis-laoong tɩ f la sã laasre rẽ kɩ tɩ riddatun wala Ababakrin laha wẽn be tɩ ayi t'a rɩ dĩn sã wa dũnda bʋkar sãn kae yel n paama buud lebga toogo yãmba ne yẽ me sẽn looga la Wẽnnaam wa ne Omar Omar sẽn wa wa me yaa wakat sãn da pa yẽ me n wa dĩinã ra pa tõe n yãls ye tɩ Wẽnd me yãls yẽ yẽ me sẽn looga la Wẽnd sẽn wa ne Sidna Usman yẽ me sẽn wa wakat ninga wa ne tɩ nebã rɩ n tɩgem sãn ka belengo nebã rata waoore rẽ n kɩ tɩ yẽ waoogr la a be ne discours dãmba bala tɩ n teeda yelle yãmba ne yẽ sẽn wa n loog tɩ wẽn sẽega la sẽn tã rũndã wa donc yaa rẽ n kɩte Wẽnnaam sogendame zaman fãa ne rapa Wẽnnaam sogla zaman fãa ne dĩinã taoor dãmba Wẽnd sã wa ning b yãmb me taoora b yãmb me yare la yãagba gomda koɛɛ-koɛɛ woto tɩ sãn yãagba dĩinã yẽ na zẽk fo me yʋʋr zẽk fo sãn tar n yetɩ fo to kae tɩ Wẽnd be ne fo n na n yaale bal yɛla kẽna ne Wẽnnaam kordgo nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeela goama mam loogdame nabiyaam kõn wa tẽn tʋm ka wa ye pa na n le wa ye la Wẽnd pa na n bas dĩinã me tɩ ki ye la dĩinã sẽn wat na n to-to Wẽnnaam na n bao mam rãmb plaas n ning dũni dĩinã n be zĩig ninga Wẽnnaam na n ninga rãmb plaas sẽn na n zã dĩinã mam yʋʋr yĩnga a kõ pʋʋrẽ dãmbã kɩba kãnga Wẽnd pa na n basa tɩ ki ye a na n kii nebã nengẽ la a zug n ket n be be tɩ nebã tõe n lebe n wa ya alsãn ning fãa donc yaa rẽ n kɩte tɩ wã yaa sẽn wilg tõnda sãmba ned woo ned sẽn da dĩinã lebg n babs moẽmba tɩ Wẽnnaam dɩka dĩinã n zã ne zamaana moẽmba bala nanamsã pa bũmb le tõe n teege nanamsã pa bũmb sẽn tõe n teege yaa nanamse tɩ b sẽn pe dũni wã yɩɩda b sẽn dat laasra la yãmb sãn bao ulama rabbaniyun neb sẽn karem alqur'ana n karem nabiyaam sũnna alayhi salatu wassalam n data ne sɩda wa rẽenem dãmba yãmb pa na n tigb n kẽ moog ye y pa na n tigb minim ye tɩ yãmb sãn tigb ne pʋ-peelem donc yaa rẽ n kete tɩ wã fãa yaa bũmb ning sẽn wilgdi tɩ Wẽnnaam waoog lis-laoong dĩinã Wẽnnaam pa na n basa t'a yẽesa ye la wakat ninga yẽ me n yãta zarb kɔa a sɩngrã yãa zarbo a yaoolmã me na n leb n yãng zule bãmba rẽ n kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeele bada al islamu gariba sɩlaoongã sɩngame t'a yaa yel sẽn yaa yel sãng nebã nengẽ tɩ b ka me ye n tẽeg tɩ b na n tõog n kiiselame la pa tõog wa wa sayaudu gariban kama bada bilf bala a na lebga sãan dũni rãmb ninga dĩnã na wa lebga sãando yãmb ne la neb n da get tɩ fo sã more fa ya nin-yaalg wa fo sã more fa yella sãam. Rũndã yẽd vɩɩm la a sãn be me yaa yembr yembrõ yãmba la rũndã fãa dat yɩ tɩrga sãn ka fa yemore wẽnd meng n maan tɩ yaa woto wã. Donc wakat n be tɩ b na wa zĩig tɩ b leb n tɩg dĩinã n tɩg sũnna fãa n bõt n zamana nin-yaalga ne sẽn yaa more. Donc wakat fãa yaa Wẽnd maan tɩ yɛla kẽn woto. Nabiyaam tɩ dĩinã sã wa lebg sãando t'a gadba hakɩka yaa toogo wa sɩngra fatuba lilguraba arzãn be ne sãamba arzãn zĩnd tẽng ned sãamba bala rat wẽnna kell n bas tõnd sãan kãngã pʋgẽ. Naam, yaa rẽ n kete la yetɩ bõe wantasafna mimman galuda alayna. Omar sẽn tuub tɛka tõnd me paama raoodo n na n maan n dok sũuri bɩ maana tõnd me lebg egal ne neb nins sẽn da maan wĩnga la b ra yiisd mo-bɩɩdo tõnd zuga b sãn yiis bala tõnd me tarame n tõe n lek bala ned bee tõnd pʋgẽ tɩ b yetɩ waradatna alayhi bada ma yati bihi fo sã bɩ beeg n baas n na n modg n wa ne wĩng bala tõnd me tõe n lebsa fo wĩng ning fo sẽn wa tɩ bar pa lebe fãa tõe n maana bilf tɩ bãng tɩ pãng beem kɔa la Wẽnd maan sugrã yĩnga. Naam, كذلك وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال رغم عبد الله يا مسعود بيغا وين يرد بيغا أيلا ما زلنا أعزة ما زلنا تله لام بكا تولم باقي أعزة ينزهدو منذ أسلم عمر. عمر هن توبتك تن لبا ننزهدو نبا غودو تون ده شيخ وين وسام an ka nan pʋʋsa tɩ lakta lo sora pa le tõe n tuso da a lak la kõ fo sor dɛ fo na n lak n kõ a sore. Donc wẽnde fãa yaa sẽn wilg tõnd lislaamba tɩ ratame tɩ d bãnge tɩ Wẽnnaam zẽka lislaoonga ne Sidna Omar. Wẽnnaam zẽka lame ne Sidna Omar radiallahu anhu wa arda. Neda sokdame tɩ a Hamza ne Omare b yiibã bʋg mosiib n yɩɩda b yiibã taa taaba la a Hamza kẽema Omar a Hamza yẽ tɩɩda nin-kẽemba la Omar tɩɩda zẽn-dãmba yaa rẽ n kɩt ned fãa tʋmda a tʋʋma tɩ zamaana me musiiba yaa zẽn-dãmba tɩ zẽnd sã n be be n tõe n wʋ fo bala yaa sẽn sem n deglg wakat kãngã fo booda f noorã kɔa yaa rẽ n kɩt tɩ Hamza nengẽ wã nin-kẽem wẽng me sẽn yeta ba sakre tɩ fãa toɛɛngã pa toog ne kɔa sãn ka tɩ pa toɛɛngã yʋmd n fabge fo no-toogã satame yãmba ne la donc b sãn bara fo sagl fo ka rɩɩge ba ned ka be yɩɩd yãnd kɔa nin-kẽem n bot b gada yũngã tɩ n fabga yẽ me yik n kẽes zak n tek n pɩɩ a sɛɛga a ba leb n lek moẽmba gom-mak ye wẽnd maaga Hamza yĩnga. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ yẽ me tara a tʋʋm n tʋma la yaa bõe tɩ b pa rɩka yella n ning sʋka maana pa gomda yella wʋsgo bala Hamza yaa nabiyaam zaka neda radiallahu anhu wa arda yaa yẽ n kɩte yẽ sã wa zabdẽ neb n dat n yetẽ wa buudã yĩng la a sẽn zabda yaa buudã yĩng tɩ ka dĩinã yĩng kɔa yaa rẽ n kɩta pa nong n yãgd yɛla ye yẽ maasa wʋsgo la a sã n wa roglgame pa sikd ye la Omar nengẽ wã yẽ tʋʋlame ne wẽn luba yẽ leb n bee zẽn-dãmbã sʋka tɩ yõ be nin-kẽembã sʋka. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Wẽnnaam waooga sɩlaoonga ne bãmba biibã tuubga tɩ wãnda yaa sẽn nek tõndo wakat fãa sɩlaoonga yahtaju ila rijal sɩlaoongã rata raopa silaambã pʋga raop sã n be be dĩinã ka bak n tar zu-zẽkre. Wẽnnaam yeela min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayh bɩ sẽn yɩ mumin dãmbã pʋga raop sẽn sɩd yaa raop hakɩka b pʋlma ne Wẽnde n sɩdg b pʋlẽ wã. Donc fo modg n yɩ raoa Wẽnnaam dĩinã pʋgã la yɩlg nia wã nanda sã n yɩlg nia wã tɩ raooda yaool n paas yõ yaa bũe ning sẽn tar dasãmdo la nia wã sãn pa yɩlg n dat tɩ b gom fo goam bala a yɩlsem ka be Wẽnnaam ningẽ kɔa bãmba nengẽ wã ra pa yʋ-baoor la b neb ra baood ne vɩɩmde bãmba tʋmdã meng ra zara ne yʋ-baoor wa neb baood b menga. Donc sɩd yaa Wẽnnaam daab menga sɩd yaa Wẽnd la b ra rata yaa rẽ n kɩ tɩ b tara raoodo n tõog n tee teeg ninga wa tõnd me sẽn yã wã yõ yaa bũe ning sẽn wilgd tõndo tɩ Sidna Omar a tara yɩɩdlem a tara yãnesgo lislaoongã dĩinã zakã a sɩd yɩ toaagã ne lislaamba tɩ daga tuubi la bãng t'a sẽn tuubame a le sõnga lislaoongã sõngr ka tɛka sõnga lislaamba sõngr ka tɛka bõn arzɛk wɛɛngẽ pa gomd ye sãn leb n yaa pãmb maaga leb n yaa boto tɩ yãmb sãn ges sã tẽng yõgenego ned sẽn tõog n yõgen tẽng yõgeneg dũni-kãnga yaa Sidna Omar meng n sɩng tẽng yõgenego yãmb n ges yɛla wʋsgo wala impôt wã wala patãnda wala visa rãmba woto fãa Sidna Omar n gãneg wala posta yelle. Lɛta wa toolgo la zẽng sẽn pa rẽ, yãk limamba n tõog n get vɩɩmã yell, yãk la n dãn boandba, n yãk bõe wa justice neba. Omar n welg tẽng vɩɩmã yɛl fãa n yõgenega n kẽnda, hata sẽn wa yik n na n ning impôt wã n deeg n ya wã, nebã ya wã la nebã yik n yetɩ fo a gũu tɩ nabiyaa bas nabiyaamã sɩ nabiyaamã yaa tõnd fãa nabiyaamã, alayhi salatu wassalam, tɩ b yɛɛla yaa fo na n dogla neba n deeg yel ning Wẽnd sẽn pa gãnegd tɩ Wẽnd n gãnega tɩ yetɩ bõe yĩnga tɩ Wẽnnaam yeelame: wa atiu llaha wa atiu rasula wa uli l amri minkum, wa ana min uli l amri minkum. Tɩ la tɩ yãmb pʋg maam nabiyaam le yeelame tɩ pʋgẽ tẽng naaba wẽn kɩɩsg sãn ka be, baa sagl sãn ka wa zugu pʋgẽ ya mam yetɩ ya impôt wa wẽn kɩɩsg bɩ la soakb yaa tõnd n zĩ wã tõnd data sor wa man yuabid lana turuqana ãndam n na n dam sora n kõ tõnd tɩ sak kẽna tõnd baa dãmbã rata tɩ pʋgẽ ãndam n na melg to yire malɛk rãmb n na n sig n me la tõnd n na n melg tɩ d yɩ dãmb wa yãmb na n yaoa impôt wa kõmd sãamba n kẽ raag n deesa. Donc sẽn wa ne tahlilata sahabsã fãa sakame yaa rẽ n kɩt tɩ sã bir yõgenego zamana yõgenego nasaar dãmb la dũni fãa rɩka la Sidna Omar histoire pʋga. Wẽnnaam kõ la dũni yam zulungã a sẽn tõe n yõgd zãma yaa rẽ n kɩt t'a pãngã sẽn wa n saa rap rao sẽn wa zĩ t'a pãng ka a nugẽ tɩ yɛla bondgdẽ namsda lame ralla loog alkiyom yaa rẽ n kɩt kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deega yõora bal bãmb sã n zĩ n kɩt yɛla tɩ pãng ka be n tõe n maan namsda b yũyã la b sã n loog n bas tɩ neb me wa rẽ zĩiga laalla Wẽnnaam na wẽna yiib zĩiga. Donc yaa rẽ n kɩte fa radiallahu an Umara wa an Hamza radiallahu anhuma wa ardahuma ya neb sẽn yɛls ne Wẽnnaam dĩinã yẽlsg sẽn yaa vẽenega. Naam, Umar ne Hamza tuubuga a lebg zulɛɛg n kõ mak rãmba rẽ n kɩt bãmb yetɩ mosã sãn ka tõnd kẽem tõnd tɩɩm no-kẽnere bal pãngã wakat loogame tõnd n tee neb rĩns n maan pãnga la sẽn tɩ be ka wã tõnd sã n deem bãmb meng n na n ning tõnd yãnd n kõ moẽmba masã b lebg n dɩka sora to n yaa yam daaba lebga bõe zĩnd n sõse n proposition rãmb kɔa fo yãmb sẽn sak n na n maan woto tõnd me maanda woto bãmb me sɩnga barsgo bala kã wã komsame kã wã sẽn komsa tɩ fẽn dãmbã sɩnga barsg masã rẽ n kɩd b yeele mumathilu Quraishin Quraishi délégation, Quraishi délégation wã bayna yaday rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bãmb me yãka nebã kẽ réunion n yãk délégation tɩ b na n yã Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam la ka zabd dɛ yaa sẽn dat b bars yɛla tɩ d wʋm taab n vɩɩmde lebg n dɩka rogmã n ning sʋka kẽeg tõnd yaa saamba ye tõnd fãa yaa tẽngã ye neba tõnd fãa yaa Kuresi kamba tẽeg bãmb yãmb da neere la tɩ yãmb yõog tõnd bugum yãmb pãngã sẽn sa wala yãmb lebg n teesd rogmã wa rogmã ra bee ya ned sã wa kong pãng la a gẽesd rogem ya ziri yãmba ne fo wã zĩ maan dũndã maan tɩ buudã sõo dĩinã fo yagdame bãmba sã rogem ra rɩ rogem hakɩka la dĩinã beem kɩtame tɩ b yĩma rogmã wa b wa n kong pãng la b lebg n wa rogmã zugu yãmb konga pãng wa b konga pãnga n lebg n wa rɩk rogmã n na n del mosã n dat b bar yɛla tɩ b wʋm taaba rẽ n kɩ tɩ b yeele wa ba'da islami hazain albatalaini aljalilain komando rãmbã yiiba la bibe wagla wa yiiba sẽn wa n tuubi n yaa bõe n yaa nin-wagla wa yiibu n yaa nin-zɩɩsdo b yiibã tuubg loogr poorẽ Hamzata ibn Abdulmutalib, Hamza sẽn yaa Abdulmutalib biiga, wa Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhuma la Umar sẽn yaa Khatabi wẽnd yɛla tɩ bɩ biiba b yiibã tuubg loogr poor yaa akhazat as-sahaibu sawadg ning sawat ning sẽn da koe mak n limsa n niid nong la musib n kõt lislaamba sawadga sɩngame yaa tataqasha n sẽegde wẽgda sawadg sẽegdem a ra koeem la ba tõog n ni fãa ye a sẽegame n tees zĩiga to ba neb nins sẽn wa wa bãmb sẽega wẽgda wẽgdbã le tɩ n wẽg maka tɩ bãmb ket n been ye wa afaqa almushrikun kɩf-n dãmbã nekame an sakrihim n yɩ bibiilmã suuba bãmb sẽn da su ne wẽgda ned fãa yũnaam n maan nebã pãnga bãmb nekame fi tankilihim bilmuslimin b sẽn da na n taab n sɩbgdẽ la b zarbd lislaamba wa gayyaru tafkirahum kɩf-n dãmbã zĩnd n naag taaba n na n teem b tagsgã mosã fi muamalatihim maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallama walmuminin bãmb sẽn na n dɩk no-kẽndr ning n tʋmd nabiyaam mengã mosã la mumin dãmbã taaba ãnga bãmb zĩnd n tags sõma n teem sore. Bãn nonga pa lebg yaa bũmb ning sẽn nafd ye. Bãmb sã n deeme, b na n wõna bãmba n ning bãmb yãnde, bãmb pagba la b kamba taoore. Yãmb pa ne واختاروا tɩ b zĩnd n tũus n yãke أسلوب المساومات, sarb no-kẽndre tɩ na n dɩka sara ne taaba. Yãmb sã n maan woto, tõnd me maanda woto, tɩ vɩɩmã yɩ noogo. وتقديم الرغائب, tɩ ned fãa la b gilgd n kõt bõe yɛl n pirsd yam kɔa wata ne kado rãmba kũun ninga n get yel ning sẽn paoog yãmba tɩ b bao yẽ n kõ yãmb. Yãmb da kẽnd ka tõe n pʋʋsa nina wat n yãka a zakẽ tɩ yãmb dee yõ n paas niinã pa niinã raabdɛ yaa sẽn na n da yɛɛm yama yãmb da bee yɛɛme feesda Wẽnnaam ye kɩf dãmb sẽn wa lebg to-to lebga تقديم الرغائب. Ned fãa baooda yɛla sẽn na yɩ noog ne moẽmbã n kõba, ned fãa baooda noog neba tɩ b yetɩ والمغريات, la b bao yɛl sẽn na n bɛlgba rũndã tɛka tõnd pa gɩdgde yãmb tõe n fura tõnd kamba yãmb wa yẽ biig n tɩ taa raabo m tõe n wa reega lame n tʋʋbi n furi problème ka ye ra bee yɛ yãmb da lebsa moẽmba b kamb wa wa lebgmã sã yetɩ ayo tõe n wa reega tõnd kamba masã yiib zĩig ka be ye yiib zĩig sẽn ka be wa n wa ne yel bãmba wa. ولم يدر هؤلاء المساكين, moara yetɩ ay kɩf n dãmb bãmba sẽn yaa miskiimba kɩf n dãmba rag n ka mi أن كل ما تطلع عليه الشمس, tɩ wũntoo sẽn wa n tug n pukra a ning fãa t'a vẽenemã n lud gilli لا يساوي, a ba tõe n dɩk n pees n mage جناح بعوضة, wala rũm vẽe-vẽe pɩgsre أمام دين الله والدعوة إليه, Wẽnnaam dĩinã taoore la yãl sẽn bao nebã n tʋg diinã ye. Tẽedame tɩ bãmb sãn dɩk b arzɛka la bãmb naama la bãmb tẽng n biilmã la bãmb sẽn so wa n na n bɩlg nabiyaam la lislaamba sãn-sãnde b na n barsa b yella. Bãmb pa mi tɩ dũni wã sẽn puki ka mak bal dɛ dũni gill n tara fãa b rɩka n na n kõ nabiyaamã n dee diinã n kõ sahaabsa n dee liimoonga a yaa bũmb ning sẽn yaa yaalga a valeur a pa tar rũm vẽe-vẽe pɩgsr b nengẽ ye. فخابوا, tɩ sẽn dãmb kongame, وفشلوا, b asʋɩ lame, فيما أرادوا, bũmb ning bãmb sẽn tol n data pʋsẽ tɩ b zĩnd b sarã wã sarb ka be wa. Yẽb rat la a had yãmb da dũni na n sara bõe yẽb rat arzãna fo tara arzãna kõt ned bɩ sarb ka be wa. نعم، قال ابن إسحاق عبد الله بن إمام ابن إسحاق يلم يا حدثني يزيد بن زياد سوسن ماما يزيد يا زياد بيغا عن محمد بن كعب القرظي رغل محمد يا كعب يا قرظي ندى رضي الله عنه أنه قال تيندي لما حدثت سوسن ماما انت عثمان أن عتبة بن ربيعة bãng tɩ kɩf n kãseng ning bõda Utba sẽn yaa Rabia biiga وكان سيدا, a yiime yaa Kuresi zu-soab n kãsenga a yɩɩm tɩ Abu Talib sẽn kẽ roogo bãmb n dee mak taoora n yãmbe. Utba ibn Rabia rãmba قال يوما, Utba yeela daara yembre وهو في نادي قريش, rẽ t'a bee Kuresi zãma wã nin-kẽemba zãma sʋka zãma ning b zĩ n sõsda ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد وحده, rẽ t'a wa zĩ Kuresi zãma wã sʋk masã n dat n sõs neba rẽ tɩ Wẽnnaam sẽn tʋʋma عليه الصلاة والسلام nabiyaam da bee misrã pʋgẽ zĩ yembre b lɩkame yẽ tɩ nabiyaam zĩ kaaba pʋga harmã pʋga a yembre la Utba yɛl yaa يا معشر قريش, ya yãmba Kuresi nin-kẽem bas n zĩ ka zãma wã ألا أقوم إلى محمد فأكلمه, y sã n yare rĩnga mam pa na yik n babsa Muhammad ya n tɩ sõs ne sɩda n da bas tɩ zĩ yembre tɩ gomda n na n tɩ raalem na n tɩ bɛlg lame n gese raalba barsa yella tɩ d wʋm taaba parce que yãmb na tõnd komsdame tõnd lebgda nin-kẽemba a woot tõnd da sãmba fãa n tɩ bee nenga yãmb geta yella na n kẽnga wãna nin-kẽem neda sãmb me sã n tɩ yãmb la sẽn ka sees la rẽ wã yĩnga basa tɩ d belg dɛda n bãna yella wa n baasa woto la yeel yaa ألا أقوم إلى محمد فأكلمه, rẽnge pa na n kõ mam sore tɩ m yik n kẽngã Mohamad sẽn zĩ roogã pʋgã yembrã harmã pʋgã n tɩ gom ne وأعرض عليه أمورا, n tʋg n dɩk yɛl n présenta nan dɩka yɛla n présenta لعله يقبل بعضها, baa sãn ka ree fãa a tõe n deega yel sãnda yaa tõnd me yaa yẽ waoor bilf makɔ fo pa ne la. فنعطيه أيها شاء. Tɩ tõnd yaool n kẽ bee yãk yel nins tõnd sẽn proposa a sẽn sak n deega n yãk yẽ n kõ a sẽn dat b rãmba ويكف عنا. Tõnd sẽn data pa yeta basa diinã dɛ a wee n bas tõnd tʋ ya la a bas tõnd dʋbsã tʋ ya la yaab rãmbã zãngra yõog la tõnd sẽn data basa tɩ sãan sãn kẽ tẽnga ba bãng tɩ tõnd me get yaa nin-tɩrse tõnd me raaba tɛk yaa yõog bala tõnd pa rata bas b diinã dɛ la bãmb menga waoog tõnd moasã la tõnd sẽn data. Donc yãmb da miine la yãmb pa waoogdba yãmb bala la a sẽn yeel woto wa yaa وذلك حين أسلم حمزة رضي الله عنه. La b yeta sẽn wa n gom ne Kurɛsi zãma wã rat n tʋg n sos ne nabiyaam n proposa yaa Hamza sẽn wa n tuub wakat ninga wa ورأوا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم tɩ bãmb yaool n yãn tɩ Wẽnnaam sẽn tʋʋm sahabsa يكثرون ويزيدون b wʋsgdame sõora paasdame n gãnda b taoore. فقالوا a sẽn yel woto la zãma wã yeel yaa bala tõnd kan tɩ be tẽnga tõnd kõbda sore tɩ sõs ne neda يا أبا الوليد yaa fo ma Walid samba قم إليه yik n kẽnga Mohamad nengẽ فكلمه tɩg n gom ne. فقام إليه عتبة la b yeta Utba ibn Rabia a sɩd yikame n kẽng Wẽnnaam sẽn tʋʋm nengẽ حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم hal n tʋg n zĩnd Wẽnnaam sẽn tʋʋm عليه الصلاة والسلام neng a sẽn ta n zĩnde taoora. فقال يا ابن أخي la yet hey yam kẽem biiga t'a wola yupeel la dɛ يا ابن أخي yam n kẽem biiga إنك منا tõnd ne fo ya bũmb a yembre fo yii tõndo tõnd me yii fo ya yaab yãnga ya penda yembre donc rogmã la sẽn dɩk n les taoorã moasã إنك منا ma sẽn tar na n yeel fo tõnd ne fo tõnd yɩ bũmb a ye pʋgã حيث قد علمت ne mik tɩ fo menga sɩd miime من السطة في العشيرة ha buud wɛɛngẽ pend wɛɛngẽ Wẽnnaam zẽkã yãmb zaka rãmba Bani Hashim tõnd mi yãmba Wẽnnaam waooga fo ya Bani Hashim zaka yãmb tara zu-zẽkre pend wɛɛngẽ والمكانة في النسب yãmb leb n tara ziiri wala buudã tũnugr wɛɛngẽ buud zõ sã na n sõde yãmb bee yembo tɩ n kẽd pa pʋgd yiibu bãnga waooga nabiyaamã la waooga zaka rãmba وإنك قد أتيت قومك بأمر عظيم la hakika fo talla yel sẽn yaa yel zɩsgo wã ne fo buudã pʋgẽ yaa Kurɛsi fo dĩinã wa ne wã yĩnga فرقت به جماعتهم fo tika yella n welg b zãma wa وسفهت به أحلامهم fo tika yella n yet tɩ b yam dãmb lebg yalamba tɩ b ka yam n tõd lobs ye وعبت به آلهتهم ودينهم fo tika yẽ n zãnge b rʋbsa la b sor ning sẽn yaa dĩinbã me sẽn tõoda وكفرت به من مضى من آبائهم fo tika yẽ tɩ tõnd saam dãmb sẽn tũud loog b yab kɩf n dãmba fo kɩfr b lame wɛ. فاسمع مني mam na n põsame tɩ f kelg mam nengẽ أعرض عليك أمورا mam dat n présenta fo yɛl sãnda تنظر فيها gema sẽn présent fo yel nins pʋgẽ wã yaa لعلك تقبل منا بعضها sãn sãnde gesa pʋgẽ n ta fo raa fo me sak n deege tɩ d wʋm taaba. قال la nabiyaam la a yeel yaa a sẽn yeel wotone wã فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم la Wẽnnaam tõe n tʋm yɛla yaa قل يا أبا الوليد أسمع Walid saama Utba gom fõm data gilli n na n kelg la sõma sã mik tɩ manegrã bee pʋgã d wʋmda taaba la me sẽn wa wã pa ra sãanga manegrã bal lame n data. قال la yeel yaa يا ابن أخي yaa fo mam m kẽem biiga إن كنت sã n mik tɩ fo mam Mohamad yɩɩme إنما تريد fo yɩɩme n tʋll n dat yaa بما جئت به من هذا الأمر مالا ne yel ning fo sẽn tall n wa tõnd makrame nengẽ yaoolm n ya dĩinã wa fo sẽn tall yella n wa wa sã arzɛk la fo rata parce que nina kreeda yelle tɩ ligd la rat tõnd yãa yẽ fãa sã n mik n fo sẽn wa ne yel ninga wa ya arzɛk la fo rata pʋgẽ yaa جمعنا لك من أموالنا tõnd na n bõosa mak nin-kẽembã b ra kãag rãmba zed rãmba tɩ b tigis b ligd fãa tõnd dɩk n ning fo nuge fo yãk n mõnegd mak rãmba fẽe gem dat n da nabiyaam yama sã rũndã nina b sã yeta b raa bala ayo bisimilla. Ay tõnd zamaane nebã la sẽn kos sɩd ne ligda manda wallahu ghafurun rahim la bas n zĩ tɩ fo ne wã wa ay na n zemsame kaool n ka na n zems ye ligd tõe n paam tɩ dĩn loog gemda na b yam raab ninga wã b yeelame sãn mik fo sẽn wa ne yel ninga wa ligd la fo rat kɔa pa bũmb sẽn yaa gom-wogd ye. Tõnd na n kɩdame tɩ d ra kãag rãmbã fãa kãagb rẽnda n wa ne zẽn-dãmba ned fãa wa ne rẽnda tõnd tigim n kõ fo n so fo n yãkd n dɩdgd f sẽn dat la sẽn mongd f sẽn dat la fee n bas yella gem sẽn da nabiyaam raab ninga wã n tar hakɩka ne meng pa ta wẽ ye la a basa dĩinã yãmba ne la tɩ b leb n yeele hatta takthura hatta takuna aktharana mala tõnd na n kãaga d arzɛka n kõ fo hal tɩ fo wa tog n yi tõnd makrame gilli fo n yɩ nebã ne arzɛka wa in kunta turidu bihi sharafa la sãn mik tɩ yel ning fo sẽn tall n wa tõnd neng wã dĩin paal la wa fo tikrame n dat zu-zẽkre b nin me rata zu-zẽkre bal Bani Hashim yaab rãmb yɩ neb sẽn tar zu-zẽkre fo sãn datame fo zu-zẽkre yɩ dũni gila zu-zẽkre yaa sawadnaka alayna tõnd na n kosa buudã taoor dãmb tɩ b wa na n taab n nom fo tɩ fo n so buud sã fãa gilli fo gomda n be zuga buud fãa kelgda fo sẽn dat n yɩte la arab rãmb gill na n kelga fo la b nifr fo la b tʋbre mi tɩ b raalame la arzɛka b raalame b raala ne taoore hatta la naqtaa amran duna hatta tɩ la arab rãmb gill pa t'a daar n tẽ n dɩk décision n yãls n tʋme tɩ ka fo yell n be taoore fo sẽn yeele tõnd pa le bõd ne tags n kelge yõm le yaa yam daaba to donc b sẽn moon teeg n dat n kʋʋm pa tõoga a lebg n waame n na n da tɩ sãn mik ra-kãngã pʋga b raa neb n tõoga yẽmba ne la donc zarba yaa wa sẽn yeelã Wẽnd sã na n zarb yamba Wẽnnaam zarbda la ne keelem tɩ keelmã wã tɩ roogã nugu sãn mik t'a pa tõog n teeme final la mosã Wẽnnaam wata ne yol-yol la arzɛka la naam yẽmba ne la Wẽnnaam goma suratul An'am la suratul A'raf bãmb sẽn zarb pĩnd dãmba ne ware la bãase la keglem la kom la bũmb fãa la b yeel yaa qad massa abaana darra'u wassarra maan sugri tõnd saam dãmbẽ war zĩndame keelem zĩndame bãas zĩndame far zĩndame kom la tẽn-kũm zĩndame tõog y toog tɩ na n saam Wẽnd sẽn gesa pa na n tõog be hatta ida fatahna alayhim baaba tõnd Wẽnnaam wa lebg n tɩɩmã rignoor n pak moasã tɩ yaa neema saa niide pagb rogda zaman wẽ laafɩ zabr kai arzɛk fɩɩgda tɩ b rɩ moasã n kẽ weoog n zarb tɩ Wẽnnaam yaool n na n yõk b moasã donc Wẽnd sãn yõk keglmã zĩigẽ pa tõe n paam ned ye la nuga wa la laafɩ wa la arzɛka be la Wẽnnaam yõgd nebã wʋsgo alqur'ana teesa yelbãmba zĩisã yiibu donc yaa rĩng tɩ bãmb me sẽn leb n wa zĩig ninga yaa sẽn dat n belg nabiyaamã alayhi salatu wassalam n tõog rẽn kɩtɛ tɩ b yeel gom-kãnga wa in kunta turidu bihi mulka la sãn mikame tɩ yel ning fo sẽn tik n wa ne wã fo ratame n yɩ laarb rãmb fãa gill naaba dũni gill naam la fo rat wa annabi Suleiman Wẽnd sẽn kõ wã fo ratame n soog laarb rãmb la bu-zẽmsã wa mallaknaka alayna tõnd meng n na n nom fo soog tõnd fãa gilli fee n bas yel ning fo sẽn wa ne wã wa in kana hadha alladhi yatika bihi ra'iya mi tɩ proposa yɛla tãab la na sẽn soab b yeelem sãn mikame tɩ yel ninga sẽn wat fo neng wã fo bõn tɩ wasy wa wa yã yãab la fo gõe n yãta tarahu la tastatiu radda fo gõeeme n yãta tɩ yaa zãms sẽn ya zĩn-dãmb n dʋʋgd fo n namsd fo n wẽnd fo yama fo gomd gom bãmba sẽn boond tɩ qur'ana la fo menga ka tõe n dig zĩn-dãmba toor ye an nafsik bas fo meng yõora ye talabna laka atibba tõnd na n gẽsa zamana gill tɩpdba tɩ b wa rig zĩn-dãmbã n bas fo paam laafɩ gem wã tɩ baas yella ning ninga wa wa bazalna fihi amwalana tõnd fo paam laafɩ wa tõnd saka rɩkd arzɛka fãa gil n ninga pʋgẽ fo wen paam laafɩ tɩ f yamã leb n was zĩiga yẽ pa ne rẽ wã yĩnga hatta nubri'aka min ha tɩ tõnd wa tog n sõng fo paam laafɩ yɩ zĩn-dãmbã sẽn namsd fo wa fa innahu rubbama galaba attabi'u ala arrajul tɩ bala sõor wãna zĩn-dãmb sẽn kẽ ned n wẽnemda yamã t'a kell n pʋgd zĩna pa le tõe n fãaga menge bala bãad pa le tõe n tɩpa menge sãn pa laafɩ rãmb sẽn be kɩrengã n na n tɩpa gomda koɛɛ-koɛɛ yaa woto sãn mik fo yella yaa woto yaa tõnd na n tɩpa fo hatta yudawa minhu tõnd wa nedb sẽn tõoga t'a pʋgd ned ning sẽn zarba wa t'a tɩ pʋgd yẽnda. Ba yãmb wa n bãngame tɩ b ra balame yaa tõog n tɩ ba t'a yɩ yella pʋgẽ wã. Aw kama qala la maa ya wa sẽn yel nabiyaam to-to wa bala wakat kãnga hatta ida faraga Utba, a gomame hatta Utba wa tog n gom n sa wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yastami'u ilay, nabiyaam basa yam zĩig kelgda wakat kãnga. Qala, a sẽn wa n sada nabiyaam yel yaa: awa qad faragta ya Abal Walid? Bõ sẽn sʋg fo n gese Walid samba fo saama fo saa fãa la yeel yaa. Qala na'am, yetɩ m saam. Qala, yetɩ masã fasma minni, kelg maam masã fo saas rẽnda mam na n répondra fo. Nabiyaam na répondra ne goamã. Nabiyaam paka sʋʋra Jibril bee sigbe, Jibril sẽn siga, a siga ne Surat Fussilat ne tɩ karemda kelg Fussilat sẽn na n karema. A Walid na n tuubem bala, Walid naag n maana sujuuda la Abul Walid maana sujuuda. Donc yella yẽ sẽn tẽed tɩ b na n leka yẽ tɩ bãmb zĩnd n le wa yõ pa goam pa deba zĩig wa dĩinã pa deba zĩig ye. Rẽn kɩ tɩ Jibril sẽn wa yaa qala la yeele: afal, m na n tʋmam, m na n tʋmame la kelg maam nanda. Faqala, nabiyaam yeele: bismillahi rrahmani rrahim, hamim, tanzilun min arrahmani rrahim. Yãmb ne ka fa woto wa a sigame yɩ dũni yoalsda ya alkiyom yols kẽengã naab nenga. Kitabun, ad yaa gafo, fussilat ayatuhu, tɩ b dɩta la a yel-soalmã la aya rãmbã gilli, qur'anan arabiya, a leb yaa alqur'an sẽn yaa arabiim tɩ sãn kelg fasemdame, liqaumin ya'lamun, ne zãma sẽn yaa mitba, bashiran, waame n yaa sũ-noog ne sakdba, wa nadira, a leb n waame n yaa buusdba ne tõtba. Fa arada aktharuhum, la mak rãmb wʋsg rãmb fãa gill tõdgame n ball n basa, fa hum la yasma'un, bãmba neb sẽn yaa wʋmdb ye. Wa qalu, b pʋdẽ n yeelame yaa: qulubuna fi akinna, tõnd sũyã menga bee pagdas pʋgẽ, mimma tad'una ilay, yẽ bũmb ning fo sẽn bool tõnd n tog yel ninga wã, tõnd tʋbẽ wã tɩ ba sĩndame tõnd ne fo sʋka gɩdb n gɩde bala tõnd pa tõe n kõ fo yella sɩd ye. Ne wã yaa tʋme tõnd me na n tʋmame tɩ b sɩg Wẽnnaam n ges ãna n be sɩd zugu tɩ Wẽnd bas n na n sõde bãmb naana neb sẽn yɩɩd yãmba tõnd maam na n saaga la saa mengame yeelame itiya tawan aw karha, mam sẽn na n saala tẽngã n sã me yeelame ra tɩ pʋg maam ne yam leoogo maam tɩ modg ya tɩ pʋg maam ne pãnga. Qalata atayna ta'i'in, tɩ b yiibã na n ta tɩ tõnd kãn tɩ y be tẽngã wẽnde tõnd na n pʋga fo ne yam leoog pa modgre gomda yaa sẽn teesd makrame yãmb taa saala tẽng bɩ Wẽnnaam baa tɩ modg yãmb nanda ye la daar n be tɩ Wẽnnaam na n modg ya bala fasemda goama tɩ Wẽnnaam wa bas rẽnda n na n dɩk aad rãmba b pãng yɩɩga yãmba, b arjɛk yɩɩga yãmba, b naam yɩɩga yãmba, b kibara n be b meng beem bɩ yãmb wa n sagd maam yel ninsã wa neb n tall sẽn yɩ yõ bee b loogame wa nong n paagba nong talla wotone la be tɩ sũmma mada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fiha, nabiyaam kell n lʋʋgame n bee sʋr kãngã koreng pʋga, yaqra'uha alayhi, n karem t'a Walid Utba ibn Rabia kelgdẽ. Falamma sami'aha minhu Utba, Utba sẽn wa n tʋg n wʋme nabiyaamã alayhi salatu wassalam ninga t'a yaa sẽn karem sʋr kãngã wa, ansata lahu, Utba maaga yĩnga n basa bʋʋda kɛp n kelg nabiyaamã, wa alqa yadayhi khalfa dhahri, n dɩka nus yiib n tik poorẽ n tẽega noor na yɩl n paam n kelg sõma, mu'tamidan alayhima, n dɩka nus yiib n tik poorẽ na yɩl n paam t'a sɛɛ vʋʋs t'a kelg, yasma'u minhu, n kelgd Wẽnnaam tẽn tʋʋma. Thumma intaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ila sajdati minha, nabiyaam karmame n tʋg n tã sujuudu sẽn be sʋʋrã wã pʋga. Fa in istakbaru فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Makrame sã maan waoog n menga tɩ b fãa yɩ moeem n lagem fo maan sujuuda ad bõn na n bɛd n be yĩngra n maan sujuud yũng la wĩntoogo bãmb pa yaade bãmb pa rɩtɩ malɛk rãmba. Nabiyaam sẽn ta be n maan sujuuda, fa sajada Utba meng naag n maana sujuud bal qur'ana noogã rɩka lame t'a ka mi da kãmore. Nabiyaam sẽn maana tɩ yĩm tɩ zãma wã zĩig get tɩ fo tʋg n gomda ned fo tɩ na n ned n maan sujuuda bãmb mangame tɩ yẽla pa zemse bab zĩnd zĩma tɩ o a raba neda wallahi. Mohamad raba Walid, Abul Walid, a raba wa tõogalem tɩɩmã tõoga la rũndã tõnd me sɩd tɛɛga zɩlem bɛka fo n kẽng tɩ na n yõ maan sujuuda fo na le wa tõnd nengã yetɩ bõe wakat kãnga. Thumma qala, yẽ poorẽ t'a yeele yaa: qad sami'tu ya Abal Walid, a kik fo sẽn wa ne proposition ninga m wʋmame ma sami't wa fo me sẽn wʋma fa anta wa zak fo proposition wã yaa fo sẽn wʋma yaoolmã qur'ana soaba biibã soka fo n na n ges mosã la bʋga la fo na n yãke n lebg woto wa. Abul Walid yikame n na n babas kɩf n dãmba n tʋg n kõ yel ning yẽ sẽn yã wã a sãn da wa yɛlbame t'a kik ne Wẽnde mam tɩ koɛɛg na yel yãmba yãmb sãn dat bɩ y gad y rʋsa la y bas ne da sɩ sãn pa rẽnda a na n maneg n sãama tõnd yella n baas la sẽn mi bala a sẽn tara yella sãn sɩda a na n sooga tõnd la soog tõnd kam la yagense a na n sooga dũni gilli yetɩ hey bas f bʋʋra yaa tõnd yã fo sẽn maan suyuuda tõnd miime t'a neda a tõoga fo bala tɩɩmã meng sẽn tõog fo tɩ fo zoe maan suyuuda bõe la fo tõe n wa yetɩ tõnd tɩ tõnd deega gomda koɛɛ-koɛɛ yɩ woto t'a bas sẽn na n deta yella n wilgba mam sẽn tar yam n tõe n togs yãmba bas ya ne dũni bɛɛba sãn tɩ tõoga yãmb paama y menga la le zabe ne koe sã wa mikame tɩ yẽ tõoga bɛɛba n soog dũni gilli a lebga naab la a na n me yãmb naam wa yãmb zak n bii wa la yãmb sãn tɩɩga yãmb ka ye rẽ wã mam moon ne yãmb yaa boto da le saag n zab ne dɛ bas ya woto t'a kẽng ne yella yɩng rãmb n na n zab ne pa tõnd bal la n be yaab rãmbã sor wa yɩng rãmb n na n zaba ne b sã n tõoga yãmb doa reegem yãmb ne beem kae b sã n pa tõoga tɩ yẽ n tõog yɩng rãmbã n soog dũni gilli a na n me yãmb naam haya kɩtã yãmb zu-zẽkre yãmb sã n deem yella yita y poorẽ rẽ wã maan sugri b yet ayi Walid saamba maan sugr bala a tɩɩmã n tõog fo tõnd pa tʋm fo ne yel-kãnga wa yãmba ne donc yaa rẽ n kɩtɩ tɩ gom kãmba gomda ka baase la gomda na n leb n waame tɩ wãnde fãa koɛɛ-koɛɛga a wilgd tõndo anna min asalib الكفار للصد عن دين الله أسلوب الإغراء wilgem tɩ sor ning bɛɛba sẽn dɩkde n dat n yãls Wẽnnaam dĩnã la b gɩda yaa yam daabo b raada nebã yam n da fo yamã tɩ fo tẽeg tɩ yaa sõngre ba sõngd dɛ fo dĩnã la b sẽn daada wa fo sẽn zĩnda tʋʋma tɩ be tɩ wala o fo diplôme yaa sõma a tõnd sɩ yã ned sẽn wa ne deman kãngã ka t'a a moyenne t'a fo t'a a minimum t'a fo la yella tõnd tʋʋmda woto pa tõe n tʋm ne voal ye tõnd pa leb n nong toɛɛngã ye voilà. Bon, fo sãn tõe bɩ boo bilf koa parce que fo na n diga tõnd client yãmba la b ning fo salaire a bedre fo yetɩ sã toɛɛngã bɩ ka yell wa fo kẽng tɩ wẽ pilil fo bas n dõbe fo voal la bɩ ayo m na n teema to yãmba ne lebga vil zuga tɩ mensa to ne yɩnga non la bon la yõ soaba yaa sʋtra tõnd pa yẽ pa yell ye tõnd ningdame sãn da pʋgẽ tɩ tõnd n yeege n tʋme sã n kuiisi tõnd leb n ning yõ fãa yaa uslub sẽn dɩk n da neb wa tɩ b rũndã b sẽn kẽnda bãmb n ka sɩlaamba bãmb pa kɩf n peelse bãmb la sẽn wõ tɩ muzabzabiina wa bẽng mabdba yãmba ne dĩinã sʋka b yãsã sʋka bẽng sẽn wʋm kaam zĩig ninga t'a sika dĩinã bẽng sẽn yaa koɛɛngã t'a yetɩ mam yaa more yõka dĩin wa yõka dĩin ye bɩ d bãng tɩ rũndã no-kẽn kãngã me ket n bɛɛ bɛɛbã nuga tɩ b tar n tõog nebã donc yaa rẽ kɩ tɩ ned fãa zo Wẽnnaam la gada dĩin bãmba belgb lame n pa tõog ye n belgba n pa tõog ye n belgb n ka tõog ye la bãng tɩ rũndã b belgda nebã n tõogd b dĩinã yĩna nengẽ saaga n ne wuta t'a rooli tɩ b wa me tol piila yob n kõ n deega dĩinã n basa yĩna nengẽ yaa mu-yʋlg n sa yĩna nengẽ yaa sẽn lʋɩ n ka laafɩ tɩ b tɩp n moon kõ tɩ tɩ moore t'a kẽng ka tɩ pʋʋsa n deega dĩinã yĩna nengẽ yaa bõe yaa kareng yelle tɩ b reega kambã n yaooda n dee baga la b reera wa n deega dĩinã donc fãa yɛl sẽn be zaman yaooga wa tɩ yaa uslubul musaadat b rɩka no-kẽnder sẽn yaa sõngre tɩ yaa sõngre ka baafɩ ye tɩ bãmb be dĩinã wa n tar neb sẽn sõm sõngr pa sõngr bãmb wa yaa bõe tɩ ba sõngr fo bala b rat n daa fo tɩ ned fãa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gõa dĩinã n kõa Wẽnna gu dĩinã n kõdo. اللهم احفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام غائبين واحفظنا بالإسلام حاضرين. ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاقدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Wẽnna yaafr zũnooba ne Wẽnna reeg tuubugu sẽn zemsẽ Wẽnna kõdre sõmde n yõsd kot Wẽnnaam yaafa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.